วัสดีทุกคนสวัสดีคุณนาชิค่ะสวัสดีบ้านแดงวันนี้เพลงจะมาสตรีม Genshin Impact เนื้อเรื่องของนัดลานโอเคไหมมาดูเนื้อเรื่องง่วงใช่ไหมตอบใช่มากแต่ไม่เป็นไรเราจะเล่นเกมและกินน้ำด้วยแล้วก็พลิกทำนี้ได้แล้วทุกคนพลิกทำให้มันแบบหน้าจอมันไม่ผุแล้วอะเป็นยังไงเก่งเลยสิไม่ต้องชมไม่ต้องชมไหนโชว์ดีเลยนะแป๊บนึงเดี๋ยวสตรีมในบ้านดำก่อนโชว์ดีฮันนี่เป็นยังไงล่ะนี่พลิกพับจออยู่เนี่ยเป็นยังไงล่ะพี่ก็ได้แบบแอบไปแจกข้าวมันไก่ได้ถ้าสมมติว่าเห็นหน้าจอเดี๋ยวคนรู้ไงพี่แบบไปแอบแจกข้าวมันไก่โดนแน่ลองดูซิเป็นอะไรง่วงจริงปะเนี่ยสวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีค่ะฮัลโหลมี energy หน่อยมี energy หน่อยจะหลับแล้วพี่จะหลับทุกคนโอเคตัวละครมันวิ่งอยู่ไหมทุกคนพูดสิ Hi Private Mr. Otik There is no escape ใช่ที่ผมมาเจอเมื่อวานใช่สิทำไมจะไม่ใช่เราสวัสดีคุณสรุปคุณเก่งชื่อคุณเก่งไหมคะ Please congratulate Anya on her birthday Anya หรอ Happy birthday เมื่อวานเล่นเกมแล้วเมื่อวานเล่นมินามิเลนค่ะแต่เล่นจบแล้วสิตอนที่คุณเก่งไปพี่เล่นจบแล้วอ่ะพี่ก็เลยมาเล่นเนื้อเรื่องเกมชินแทนอันเนียใช่มันคืออันเนียใช่ไหมทุกคนอาจจะคิดว่าพิกแบบคุยคนเดียวพิกไม่ได้คุยคนเดียวนะคือแบบพิกแบบมันหลายช่องทางไงมันหลายช่องทางพี่อาจจะดูเหมือนคนพูดคนเดียวนิดหน่อยเท่านั้นเกมอะไรนะมินามิเลนค่ะเมื่อวานนะของเมื่อวานมินามิเลนใช่ค่ะนี่เดี๋ยวพิกพิมพ์ให้มินามิเลนอันนี้เกมเมื่อวานนะอันนี้เกมเมื่อวานเผื่อคุณเก่งจะแบบไปเล่นบ้าง Thank you You're welcome 20 โลกดอาวุธไม่พิกจะไปเก็บอันนี้พิกจะไปเก็บไปเก็บอะไรไปกดนาฮิดะทุกคนอย่านี่อันนี้ไป1 รูฟ้านี่ดาบสุดเท่ Forest Shadow ที่ไม่ค่อยมีใครใช้ขอบคุณนะมาตาหาสตรีมเมอร์เมื่อวานเอาวันนี้ไม่เหมือนกันหรอวันนี้ไม่เหมือนกันหรอทำไมวันนี้ไม่เหมือนเมื่อวาน
ผมเก็บเพื่อนท่านชงลี่ดีใจด้วยนะคุณคือหนึ่งในนั้นอ๋อแสดงว่าไปหลายช่องเหรอ Illusion shattered. Drop your weapon. ถ้าทุกคนมีขอใช้เรซินก่อนเดี๋ยวเริ่มโอเคปะขอใช้เรซินแล้วเงินนิกหมดอ่ะผมยังหาพี่ชายท่านหนึ่งที่เล่นเกมซอมบี้ไม่เจอพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนี้เติมแบ็คพิงค์เดี๋ยวเติมพี่เป็นคนแบบว่าชอบให้มันเต็มก่อนค่อยเติมนี่กดติดตามจริงถ้าสมมุติว่าแบบเจอใครที่แบบว่าแบบถูกใจหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยกดติดตามไว้ก่อนค่ะแบบบางทีเดี๋ยวเราหาไม่เจอหรือถ้าสมมติไม่ชอบแล้วค่อยกด unfollow ก็ได้แต่ว่ากดติดตามไปก่อนดีกว่านะเดซินเหรอเท่าไหร่แล้วเนี่ยถ้าทุกคนเห็นเลขไอ้นี่พิกต้องตกใจแน่เลยว่าแบบไอดีตำนานขนาดนี้อ่ะทำไมตัวกากจัง แล้วเจอกันใหม่โอเคค่ะบายบายเคเอาจริงนะเราไปเล่นเนื้อเรื่องต่อดีกว่าทุกคนต่อจากเมื่อวานเคนะมาลืมไปแล้วเมื่อวานถึงไหนนะเจอเด็กเบียว ใช่ออรอนอ่ะเขาทาฉันอ่ะตั้งใจเข้าเรื่องกับเฟอร์จุยฉันอ่ะที่จะเห็นทั้งหมดมันคือเรื่องหล่อลวงอ่ะทั้งหมดช่วยปกปิดให้ฉันด้วยเพราะว่าฉันอ่ะไม่อยากให้คนอื่นเข้ามาเดือดร้อนตลกว่ะไอจีฮอตจะเท่ก็ได้นะแต่ทำไมพี่ภาคแล้วมันไม่เท่เลยวะเท่ในแบบของตัวเองเอาจริงนะไปหาเควสดีกว่าเราติดเล่นไงพอมิสเตอร์วาก้าทำเป็นคนเขาไม่เข้าใจเขาไม่เอาไปทำเป็นลิงทูหรอกทุกคนเมื่อวานพิกแปบดูมาเงื่อนไขในบ้านแดงอะว่าต้องแบบทำอะไรบ้างพิกเหลือแค่อีก 1,500 ชั่วโมงทุกคน 1,500 ชั่วโมงเท่านั้นเหมือนน้อยเลยเนอะ ถ้าใครว่างๆก็ถ้าอยากจะช่วยพีคนะคะก็ไปดูคลิปของพีคสักไลฟ์หนึ่งก็ได้คนละ1 ไลฟ์เปิดทิ้งไว้ก็ได้เปิดทิ้งไว้โอเคไหมเปิดทิ้งไว้มันนับด้วยใช่ไหมใช่มันนับแบบเวลาในการที่แบบคนมาดูคลิปอะถ้า
ถ้าสมมติ1 คนใช่ป่ะดู1 คลิปก็ประมาณ3 ชั่วโมงถ้าดูสักกี่คนอะ5 คนต้อง50สัก50 คนอะ50ไม่ได้ดิ500 คนประมาณสัก500 คนนะทุกคน That's Auroron. So he really was taken by the Fatui. ฉันอะไม่ได้ถูกลักพาตัวหรอกนะ All right, we'll take the lead. โอเค Hey, quit daydreaming. Don't you have work to do? ผมไปกดติดตามไม่ได้หมายถึงที่ไหนคะหมายถึงคนหายเหรอหมายถึงพี่คนนั้นเหรอเฮ้ยโบแต่เบอร์อะไรอยู่ได้เรื่องนี้เรื่องที่เบื้องบนสั่งในจัดการเสร็จแล้วเหรอ I cannot see the sun. คนอื่นอ๋อทำไมอ่ะไม่กดติดตามไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันนี้ไม่เห็นดวงอาทิตย์เลยอะ What? Without the sun, I cannot see the truth. ชู You're ละ currently blocking ชิม the เห็น light, ด so วง I อา must ทิตย์ beseech you ผมจะมอง to เห็น move ความจริง aside. มีชัดเจนคุณบังแสงอยู่ชื่อหลีกหน่อยได้ไหม Okay, Mr. Philosopher. That's enough mumbo jumbo. Wow. I'm going to rip that guy's head right ตลก off. See, Lolly's struggling to control her temper now. Are you ready? Let's on my count. 3, 2, 1. เราจะได้เล่นหรือเปล่าผมควร Still โหลด trying เล่น to ในเกม resist? นี้ You've got no idea who you're up against. เกมนี้เหรอต้องลองโหลดมาเล่นดูก่อนก็ได้ค่ะว่าชอบแนวนี้ไหม Fuse is lit. เพราะบางคนก็อาจจะแบบ Didn't kill him. รู้สึกว่าเนื้อเรื่องมันเยอะไปหรืออะไรอย่างนี้ That's different place. แต่ถามพี่ว่าก็เพลินๆดีค่ะสนุกดีแบบมีอะไรให้ทำเยอะมากเควสประมาณ1,800,000 Justice will prevail. Drop your weapons. Torn to oblivion. Fire hazard. เยอะจังจริงลองเล่นดู Auroron! Granny! คุณยาย Paimon knows she's called Granny Eats to Leave, but it's still kind of weird hearing someone แกน actually นี่ call อิ her ตา Granny. ลีก็ยังเป็นอิตาลีอยู่ And greetings to you too, other Granny. คุณยาย What did you just call her? ผมกลับไป Call of Duty นี่แหละจริงอย่าล้อไม่ล้อเธอหน่อยพูดตาม Granny. Is that not right? You are Granny's friend, คุณ are you ยาย not? ไง You ไม่ seem ใช่ to เหร be อ approximately คุณ the เป็น same เพื่อนกับ age as คุณ her, ยายอ่ะ so I figured you're also a ดูหน้า Granny. แล้วน่าจะรุ่นคราวเดียวกันนั่นก็ต้องเป็นคุณยายนะสิ How many times have I told you? It doesn't work like that. There are a lot of people who look about the same age as me. You can't go around calling everyone Gramps or Granny. Oh, wait. He's not a child, is he? Don't tell Paimon he's one of those people who look like an adult but are actually only 8 or 9 years old. Oh, your ทำไม words แก have มีสระ pierced อี my หลายอัน heart วะ like พี่ a thorned vine. Given how hard those thorns are to remove, I may just need to find a pair of tweezers. Why are you so upset? You can just say yes or no. Of course I'm not a child. It's just Granny always taught me to show gratitude where it's due. นาย And เป็น since คน the ดีจริง masters หรือ of เป the ล่า Night Wind raised me collectively, I basically see everyone above a certain age as an elder I should look up to. พิมพ์ซ้ำๆผมกดข้ามไปแล้ว ก็จริง Exactly. But แต่เราอยากรู้เนื้อเรื่อง then ไง everyone's going to be your senior. มีแค่เควสลองอ่ะที่จะกดข้าม And
do you think saying all of this is gonna save you from a scolding, Auroron? โดนด่าแน่ ไอเด็กเบียว Haven't I told you 100 times since you were a kid? Heed the 3 warnings. Be wary of bees prowling around, scammers looking for their next victim, and strange people who appear ระ out วั of ง nowhere. สัตว์ป่าระวังนักดุมดุนระวังคนประหลาดที่ผมมาจากไหนก็ไม่รู้ Oh, so you do remember and you just chose to ignore them. I always knew that living on your own was อย่าง going to เมา get you อ่ะ into คน trouble นี้เมามาก sooner เลย or นะ later. But getting kidnapped? That really takes the cake. You won't always be able to rely on other people Taking coming to your cake. rescue, you know. You're just lucky we got here when we did. Or เป็น we นักพากย์ might ด้ว be ย launching another search and rescue operation to find out where they put your severed head. I'm sorry, Granny. I'll be more careful next time. ขอโทษนะยายเขาหน้าผมจวงมากขึ้นนะ Next time? Oh, good one. You think there'll be a next time after this? Not a chance. ผมขอโทษ sorry They didn't hurt you, did they? No, they just asked me a lot of questions about Natlan's terrain and made me draw a map of the ley line distribution. Okay, now answer me honestly. Were you the one who helped the captain escape after his battle with the Pyro Archon? Yes, So why did you do it? because they said they would need my help from there on out. They also said that if I refused, they'd just come to you, Granny, and they'd already figured out a way to make you do their bidding. Hey, I'm no ordinary granny. Would they really dare to come after me? And you! Did the gods give you a brain just for you to not use it? Did you really believe everything they said at face value? ตรงผมนี่น่ารัก And not stop to think? ไอ้กลมๆเนี่ยสองอันอะ Thankfully, the Pyro Archon only asked ดูเหมือน that ไอ้ we นี่เหมื find อนกัน the นะ mysterious ดู individual เหมือน from the Masters of the Night Wind. Wakanda and didn't Forever slap your name on a wanted poster. Don't think for a ที่ second แบบ that เป็น she ชน doesn't เผ่า know what's แต่ก็แบบ happening. มีเทคโนโลยีอ่ะเขามีเทคโนโลยีปะวะ Even if the truth that you see will soon manifest into reality, there is still no need to preemptively panic. Have you I'm sorry. โดนได้ด่าช้ำดายา อ่านผิด Forget it. We can submit the details of this camp and the defeated Fatui as evidence of your innocence. Let's clean this place up and get back to the city. Auroron, you better remember this lesson well and seriously reflect on your actions. Also, once we return to the city, come to the speaker's chamber with me. ทำไมพี่รู้สึกว่า I need you to explain ที่พากย์ everything. ไครี่บาบาเนี่ยแบบพี่รู้สึกว่าเวลาเขาพูดตัว S อะเหมือนเสียงมันจะแตกหน่อยๆอะไม่เขาไม่ดีหรอ Sounds good. Should I bring some of my homegrown vegetables as ลอ well? งฟังดูอ่ะมันเนี่ยแต่แบบมันแล้วมันแตกอะทุกคน Your vegetables? Yes, I grow a lot of fresh Pero produce in my pindutua. garden. I hope the Pyro Archon won't be too picky about the selection. Now's not the time to be thinking about that. If you do come face to face with the Pyro Archon, the first thing you should do is ไม่แบบไม่ใช่อย่างนั้นแบบเหมือนเวลาพูดใส่ไมค์แล้วเหมือนแบบเวลาลงตัว S แล้วเสียงมันจะแตกอะเข้าใจปะไม่แบบไม่ได้เป็นที่สำเนียงไม่แตกใช่มันเหมือนไม่แตกอะพี่ก็เลยรู้สึกว่าไม่เขาแตกหรือเปล่า ได้ยินปะสังเกตอะที่ Recite สัง the เกต three แต่เมื่อวาน warnings. Huh? No! You should emphasize that you were not in cahoots with the Fatui! How exactly did the masters raise this guy? Oh, right. เขาแกล้งทำเป็นแบบแสดงละครเนี่ยเขาทำให้เราจับผิดอ๋อเขาทำให้เราสังเกตใช่ไหมว่าแบบมีอะไรผิดแปลกอู้เอาปากี้
จะรู้ว่าเล่นจริงไหม ต้องทำขนาดนั้นเลยเหรอ ใครก็ได้แคปทีหนึ่ง2 3เอามีใครแคปไหมเนี่ยดรอปเนื้อไหม อาจจะอยู่นิ่งๆได้ไหมลองมันอ้วกใส่อ้วกใส่ด้วยเหรอ ไม่น่าปะขี่ได้ไหมอะไปก็ได้อุ้ยมันมีอันนี้ข้างบน เราจะซิ่งไปบนภูเขาทุกคนเอ้ยอย่าค้างดิ ใจหายนะ ทำไมเจ๊เสือพริกชอบตุยตลอดเลยวะ โอเค Bring it. โอเค เปลี่ยนตัวงี้เลยใช่ อุ้ย อุ้ยตกเขาเกือบตายเนี่ยเขาให้เราไปไหน เอาวับไปคีต้องอัพเวลเลยไม่มีตังค์เลยอ่ะ ดูช่องแชทซ้ายขวา หมายถึงพีกเหรอ ใช่พีกดูช่องแชทวางตาหลีไม่เลยทำอย่างนี้มานานแล้วไม่เลยหรอ I see. So Auroron came to the captain's rescue because he promised to help him in exchange for Lali's safety. ใส่แฟกยังเหมือนยังเลย That's right. I'm sorry. Now that you know Auroron was only trying to protect another member of his tribe, could I ask you to petition the Pyro Archon for her forgiveness? We'll give her a full report. We'll let you know once she's reached a decision. Will I need to stay here? Technically, yes. But if Miss Lali is willing to serve as your guarantor, then ไป we ก่อน can แล้วครับ release you โอ from เคค่ะ custody. บ๊ายบาย Sure. I'd be happy to do that. I don't have any more time to waste here. I still have up. Understood. ฉันได้ยิน Thank you very much. ว่าเสียงจะแตก Mr. Auroron, please report back to the Speaker's chamber as soon as you've received notice of the Archon's decision. I understand. Thank you. And thank you too, Granny. Well, at least you won't need to hide your face anymore. Traveler, Paimon, thank you very much จ for ริง your เหรอ help. เราจะไม่บอกให้ใคร And รู้ don't จ worry, ริงๆ I haven't forgotten about my side of the deal. Once Auroron is settled, I'll go talk to Shilonen and get started on forging an ancient name for you. Oh, thank you. สร้างนามโบราณ You scratch my back, I scratch yours. It's as good as done. You can just go twiddle your thumbs or something while you wait for the good news. Bye for now. Come with me, Auroron. We've got to find you a place to stay for the night. โอเค เราจะพา Goodbye. เด็ก Mother คน Granny. นี้ไปพักไม่ต้องเกรงใจหลานเอ้ย ทำเป็นชำหน้าชำตา We're finally done. All right, it's time to find some grub. Huh? What is it? What? The captain? Sorry. Paimon just didn't see that coming. So you really saw him in the Night Kingdom? And he didn't attack you?
that Auroron. What is he up to? He sounded earnest enough just now. Paimon would have never guessed anything was happening. คนตามพันซับใช่สวัสดีค่ะพันซุป All that stuff about protecting Seat Lolly and being forced to help the Fatui when he's actually been a willing accomplice all along. Yeah, you're right. Still, Paimon appreciates you telling her about this. Paimon will support your choice no matter what, so if you want to go, we can go together. We still have another whole day before the meeting, so we'll just meet with them when the time comes. พี่ขอดูเจเสือพี่อยากรู้เลยฟาเตอร์มันจะมาไหมไหนมันบุกตุงๆก็แตกไปแล้วจริงมันลองแล้วไงลองแล้วละสิไม่เวิร์กละสิดูไม่ได้ใส่อะไรเลยเน้นเป็นใส่แฟกไอ้นี่ไปก่อนแล้วกันนะนี่เป็นป้องกันนะคะฟู่ใส่ไปก่อนทุกคนดีกว่าไม่มีอะไรเลยตอนนี้ตัวบางแบบบางดีอีกเอาพลังชีวิตป้องกันโจมตีทำไมมันไม่ค่อยมีป้องกันมีอันเนี้ยป้องกันอันนี้ก็ได้ขออนุญาตใส่ไปก่อนนะฮะชีวิตป้องกันอุ้ยโหอันนี้โคตรอย่างถึกใส่ไว้ป้องกันพลังชีวิตอยู่ไหนอันนี้ล่ะอาวุธน่าเกลียดมากเลยอ่ะทุกคนใส่ไปก่อนเนาะขอเปลี่ยนทีมตัวรอจนถึง2 ทุ่มนานจังปึ๊บแต่อย่างน้อยเกมนี้ก็เสียงไม่ดีเลยนะเป็นไงอย่าหาแล้วคืนหาวตามอันนั้นแหละคือจุดประสงค์ถ้าใครแบบนอนไม่หลับอะมาดูสตรีมพิกนอนหลับทุกคนนะจริงเพราะพิกจะแบบหาวใส่ทั้งสตรีมอะจนกว่าทุกคนจะง่วงเกมต่อไปที่พิกจะเล่นอยากได้เป็นเกมยาวๆหรือเกมสั้นๆดียาวก็ดีนะยาวแค่ไหน Weird. Paimon doesn't see anyone. Oh, please don't let this be a trap. What was that? Good evening. Nice to see you again. สวัสดีตอนเย็นดีใจที่ได้เจอคุณนะ It's you. You shouldn't pop up from behind people like. I'm terribly sorry. It's just โท a ษ force ที of habit. ผมชินอะขอโทษจริงนะ And what's with
apologizing all the time. You sound so polite and honest, but you're actually doing shady stuff behind people's backs. You're right. Granny tells me that too. Huh. Come to think of it, you remind me of her. Sometimes you two sound really similar, you know. Oh, so you're gonna call Paimon Granny too now? Well, I could. โอเค รีบเข้าประเด็นได้แล้ว ไอ้น้องเบียว It's all clear. Over to you. Excellent. The fact that you showed up proves ดี that I was มาก right พวก about คุ your ณมาตามที่ character. นัดไว้แซวฉันมองคนไม่ผิด เสียงพลิกต่ำได้มากกว่านี้อีกไหมอะ Yet, there's been a lot of talk about you. Child told me that you're passionate about the unknown and willing to take risks. Rather than facing you as an enemy, I would much prefer to bring you to my side. If we allow the current state of things to continue, we will inevitably clash. And that's a scenario that I'd very much like to แกกลัว avoid. แพ้ละสิไอ้น้อง I've long heard of your exploits across the nations. Though you have crossed swords with my colleagues many times, I know that you are by no means an unreasonable person. And once you've learned the truth that the Pyro Archon Malwika would never willingly มา share with วิ you, กา you may just find it in your heart to consider my proposal. เสียงมันหล่ออยู่นะกัปตัน เสียงแบบคีย์ต่ำมาก I assume you've already been informed of the Pyro Archon's plan. In order to defeat the Abyss and save Natland, she still needs 2 more heroes to โอ้ appear. ยครั้งที่ 5 แล้วมั้ง Wait, how did you know that? Never mind. Guess that's not important now. I've long kept a close eye on her plan. To be frank, it's an exceedingly risky plan. Will the heroes really appear? And even if they come to her, will their power be enough to drive the Abyss back? If any part of the plan goes awry, all of Natlan, even all of Tavat, will pay for her Tavat. mistakes. Now, you may have been led to believe that this is the only plan available to her. But what if I... An emergency plan? Yes. A way to keep Natlan intact, even if her original plan fails. But given the painful cost of its execution, she has chosen to keep it as a mere backup plan. Whether this stems from hesitation, fear, or even naivete, I cannot say. But Natlan cannot afford to... My fear is that given the enormity of the decision, she will be reluctant to confront the dire reality we face until it is too late. There will be no time left to execute the backup plan, and all of Natlan will be lost to the Abyss. We have to make the decision for her, here and now. ก็คือแบบว่าจะเหมือนทำภารกิจแบบไม่ให้ต้องสูญเสียอะไรประมาณนี้ไหม ก็เหมือนแบบคิดแทนแบบไม่เจอนานทำไมสวยขึ้น ไปเจอตอนไหนคะ Yeah, do you have any evidence for all this? Just telling us a bunch of scary stuff isn't enough, you know. ครั้งที่ 7 แล้วนะ ครั้งที่ 7 แล้ว เจอในนี้ไงยายแว่นเอา Besides, wasn't it you who tried to seize the Gnosis for ผ the ม Tsar's ยาวขึ้นมั้ง plan? ผมยาว ผมยาว ผมยาวขึ้น I knew you to be clever enough to see. That's right. I did not ไม่ seek the เกี่ยวอีก Gnosis เหรอ for the Tsaritsa. มีคนทำเรื่องลับหลังเทพน้ำแข็งเยอะอยู่นะ Since I was defeated in battle, I must put to rest my thoughts about the Gnosis. But even so, my desire to save Natlan remains unchanged. หรือว่ากับจริงๆแล้วกับตันเป็นคนของนัดลานวะทุกคน And now, I have found a new way to solve the crisis. We can implement it immediately if we reach an agreement. Someone's here. Huh? The
the captain disappeared. Something is rapidly approaching. Oh no. Something? Bad news, chump. It's your granny. ถ้าเป็นโอนเอ See, Lolly, when did you get here? I knew something was amiss after we were separated. Hidden ceremonial tools, an unconscious traveler. I must say, I'm very curious about what you're up to. How dare you go behind our backs like this, Auroron? Colluding with... Oh, here we go again. Cat got your tongue, huh? I'm not trying to avoid anything. ทำเสียงสองเลยนะเวลาคุยกับยายอะ Oh, and now you're talking back. Well, go on then. Explain yourself. ปาก What ดี the heck are you up พูด to? มาเดี๋ยวนี้ I'm sorry, Granny. I feel so guilty. ทำเป็นกุยตี้อุ้ยกิลตี้ไม่ใช่กุยตี้ว่ะ You! That's it! Where are my tools? I swear if I don't teach you a lesson right here and now, I'll... Wait, see, Lolly, please calm down. We, still learned a lot of info, didn't we? Like the fact that the captain isn't trying to seize the Gnosis anymore. So maybe just save the scolding for later, okay? อย่ามาตีลูกหลานตรงนี้ Listen well, Auroron. You're only getting out of this now because of the Traveler's plea. This isn't over. You're right, Traveler. Let's go. We can discuss this more back in the city. โอเคน่าอาจจะรักยายก็ได้นะจะรักยายเป็นคนเลี้ยงดูมาตั้งแต่เด็กแต่อ้อนแต่ออก Hello Mr. Cars Hello In all my years, I've never had a child cause me so much grief. Do you seriously not see what's at stake here? You've got a head on your shoulders, Auroron. Use it. ชุดของยายคุ้นๆว่ะเหมือนเกมอะไรสักอย่าง Why did you help the captain? And I want the truth this time. No answer? Think you're being smart? Then let me ask a different question. What does the captain want? What is his purpose in Natlan? Really? You're just going to stonewall me? พี่เจสวัสดีค่ะ Just use your brain for a second. What do you possibly stand to gain by helping the captain? Only endless trouble awaits you and everyone in the tribe. You've always been a good kid. Why would you throw that all away now? If you're worried about something, just talk to me. Granny would much rather we had a conversation instead of constantly clashing like this. ขอบคุณพี่เจดด้วยนะ Why is he staring at us all of a sudden? I'm sorry that you have to hear all this. ไม่เป็นไรหรอก You're very kind. Most people would have fled by now. Not everyone can handle Granny's scolding. อยากได้ You บูบู dare หัวม่ว gossip ง between yourselves instead of listening to me? You. อยากได้บูม่วงเหรอใครจะอย่างแพงรอกดถ้ามันเติมของเรื่อยๆอะพี่เจดถ้าสมมุติว่าพี่เจดแบบต้องอยากได้ตอนนี้แล้วอยากได้ตอนนี้ก็ต้องรีเซลอะแต่ถ้าแบบคือต้องทำใจอะบูมันยังอยู่ในกระแสอะแบบมันเขาเอามาน้อยอะถ้าอยากได้บูม่วงนะต้องแบบกดอะต้องรอกดอย่างเดียวถ้าไม่อยากรีเซลแต่ถ้ารีเซลก็ได้ของเลย Sorry, Granny.
Granny. Sorry, Granny. You know what? Fine. I'm perfectly aware that everything I say goes in one ear and out the other. You're all grown up now, so why would you listen to an old hag like me? อุ้ยเขางอนแล้วอะใช่ในต่อเลยพี่เจดต้องไปตามในออฟฟิเชียลไลฟ์อะแต่ว่าพี่เจดต้องคอยเฝ้านะเพราะว่ามันจะเป็นเซอร์ไพรส์ดรอปร้านค้าไหนไวสุดมันต้องเป็นของออฟฟิเชียลอะลองเสิร์ชป๊อปมาร์ทออฟฟิเชียลดูแต่ว่ามันจะเป็นเซอร์ไพรส์ดรอปอะพี่เจดแบบเขาจะไม่บอกเขาจะบอกก่อน5 นาทีอะซึ่งแบบพี่เจดต้องนั่งเฝ้าทั้งวันอะก็จะแบบแต่กดไม่ค่อยทันหรอกคือมันมีบอทมาช่วยกดไงพี่เจดต้องแบบถ้าพี่เจดแบบไปดูเรื่อยๆอะพี่เจดอาจจะอยากซื้อรีเซล เพราะว่าแบบมันท้ออยู่นะมันท้ออยู่ไม่ก็ลองดูก็ได้ลองดูก่อนเผื่อกดได้เผื่อโชคดี You say all the right things, but then you go and completely ignore me. Well, if that's how you're going to treat me, you can stop sending Aoife over to my place to deliver your stupid vegetables. I don't. Who's Aoife? A delivery person? That's irrelevant. The point is, he hangs out with this kid, so he must be no good. You kids get to a certain age and suddenly act like you know it all. Auroron, if you're still thinking about that so-called duty, then please, just forget about it. The ley lines did not fall to this state because of you. Seems they've started talking about some kind of tribal history. I'm starting to get lost. แค่เป็นคนฟังเนื้อเรื่องยังหูชาแท้เลยนะฉันเข้าใจนายโอโลคุงเริ่มสงสารแล้วเหรอ That's not it, Granny. I know you tend to get down on yourself when you're upset, but I can tell I really hurt you this time. All I can say is I'm sorry. His voice. Auroron, where have you gone? It sounds like he's somewhere super far away, but isn't he right here in front of us? I'm really sorry. It's up to all of us to do everything we can to save Natlan. So I gotta go. Get back here this instant! Auroron! เหมือนไม่อยากโดนบ่นแล้วอะ What is this? Powder from plant spores? Is that the trick he used? What just happened? How was he able to suddenly get so far away like that? It's a trick of his. If Kunni, you grind swadee spores ka. into a powder and spray it in the air, it can be manipulated to create an illusion. เขาใช้นี่เก่งแบบควันนั่นนี่นู่นอะแบบยายฉุน He เป็น pulled พี่ it ก็ฉุ off น เด็ก flawlessly. แม่งตุงติง Must have put a lot of time into perfecting it. Don't tell me that's how he's been hunting in the fields these days. Oh, couldn't he have picked up something more useful? Little brat. That's it. The next time we meet, I'm definitely going to break his legs. Whoa, that's a little extreme. But still, why does he feel like he needs to run from us? If his goal is also to protect... เรื่องคืออะไรเนื้อเรื่องไง I'm sorry for interrupting your conversation with them earlier. But even if you'd been able to hear them out, there's no guarantee you would have gained anything substantial. Auroron probably did everything he could to get away because he knew I'd get the truth out of him sooner or later. I prefer That Thai dub brat. I swear. someday it happen ทำไมวะ why don't they use a Thai dub I don't know ตัวเราก็ไม่พูดอยู่ดี you can do it
My voice will gone We've got quite a long walk back to the city. Let's take our time. It'll give. City โอเค พูดถึงเรื่องเกมที่พิกจะเล่น ถ้าเป็นเกมยาวๆสำหรับพิกนะ คือแบบ2 เดือนอะขึ้นไปเลยเว้ย เกมยาว Do คือเก you ม2 two เดื have อน some time? ถ้าเกมสั้นคือเกมแบบ How about we get อา something ทิตย์ to หนึ่ง eat? เดือนหนึ่งอะไรเงี้ยก็ถือไม่สั้นหรอกเดือนหนึ่งก็ยาวอยู่ Alright, it's been a while since we last ate. ครั้งที่ Now that we 8 can แล้ว relax, ทุกคน Paimon just realized how hungry she is. Then let's go. We can find somewhere to sit down and talk. Food? Really? You're not gonna take her. That's right. See, Lolly has gotten a lot quiet. She's right. We're seasoned adventurers, so we're more than capable of paying our own bills. Hey, come on now. You won't even let me take you out for some food and drinks? เอา Are you sure? We can save you some Mora. Mora is the least of my concerns. Besides, we're definitely due a meal after all the time we've spent together. Let me. Sure, that's fine with us. But Paimon doesn't want you to be sad, Sweet Lolly. Don't worry. I'm sure a juicy grilled steak will work wonders. พี่อยากถึงเดือนหน้าเร็วๆแล้วทุกคน พี่อยากดู Arcane จริงๆ โกดก็น่าเล่นนะ ถ้ามีแพลนอยากเล่นภาค 2 ต่อมันออกปีหน้าเลย โกดน่าจะเล่นสักประมาณเดือนหนึ่งได้ไหม เดือนกว่า ถ้าเล่นจบ เดือนกว่า 2 เดือนได้ไหม พี่เล่นเอลเดนรีกี่เดือนอะพี่ใครได้6 เดือนถึงไหม5-6 เดือนโคตรนานเลยครั้งที่9ทุกคนเอานั้นนะพี่เล่นวันละ3ลองเกมที่ส่งยังค่ะยังไม่ได้ลองเลยยังไม่ได้เล่นเลยพี่ไม่ค่อยว่างเลยอะช่วงเนี้ยครั้งที่10แล้วทุกคน What are you looking at? Do you see two people standing by the door? They look like spitting เมาแล้ว images เนี่ย of เมา each แล้ว other. But Paimon only. Huh? How could that be? I guess my mind is. Do you think she's drunk? There you go, miss. Oh my, it's not every day you get to see Granny Itzley here with some friends. Not to mention ones who've made a huge name for themselves recently. Oh, so you've heard of us? Of course I have. Aren't you the ones who saved Kachina and brought her back? No wonder you hit it off with Granny Sitlali. She wouldn't spend time with just anybody, you know. Wait, so you call her Granny too? ความได้หาไป3 รอบแล้วจริง Well, given our ages, it'd probably be more accurate for me to call her my great-great-granny. Huh?
Gossiping about me right in front of my face now, are you, Chanka? ช่างก็ Oh, please, Granny. I wouldn't dare. I'm just beyond happy to see you bring over some new friends. ตอนนี้พี่กำลังวิเคราะห์อยู่ว่า any friends of our regulars are sure to be great เมือง customers ไฟ too. จะทำให้พี่ตื่นได้มากกว่าเมืองน้ำไหมว่าพี่คิดว่ามันน่าจะดีขึ้น All right, that's enough. Go on now. I'm sure the other customers would like. Well then, you have my thanks. เหมือนแบบยายแบบเศร้าแล้วก็มากินเหล้าอะไรอย่างงี้ Seat Lally? Seat Lally? Who's that? You got some gall calling me by my first name. Let me guess. You want to test your skills against Granny Eatsley, don't ya? Are you still with us, Seat Lally? สิ่งที่ต่างจากจริงๆคือความเข้มข้นเนื้อเรื่องเหมือนในเนี่ยแบบเกนชินเนื้อเรื่องแบบ น้ำทะเลแบบมาเต็มอะแต่ว่าถ้าเป็นซีซีก็คือแบบมีแค่เนื้อเรื่องที่แบบข้นๆอย่างเดียวเลย You chumps come around here. I mean, come on. Monster? Me? Really? What did I do to deserve that? Granny Seat Lally, กี่รอบแล้วเนี่ย you're not a ไม่ได้นับ monster ละ at all. Exactly. And while we're at it, I'm not some lazy slacker either. Between meditation, advising the chief, and speaking with the Wyab, I actually have a pretty packed schedule yet. Oh yeah. And I have to mentor all the ดู new ตาดิ kids. ดูตาเขาเลย Hey, new kid. Yeah, you. Don't play dumb. Didn't I teach you how to find phlogiston? You see? I know my stuff. I'm a good teacher. You tell him. ขอบคุณนะจาน That's more like it. About dang time someone showed me a little respect. Yeah, Granny's a hard worker, all right. You can always rely on old Granny. Did she just fall asleep with her eyes open? Oh, jeez. Behind this pitch-black curtain, a chapter of hatred reveals itself. Behind the smoke, the link. Ah, she's meditating again. She does this whenever she's had a few too many drinks. Is this another specialty of the Masters of the Nightwind? No, I'd say it's an ability that's unique to Sitlali herself. While she can easily pick up everyone else's skills and tricks, few have been able to master hers. Warning, warning. Red, red, the color of danger, has now arisen within that pair of eyes. พยากรณ์ปะเนี่ย Huh? Traveler? Paimon? What's wrong? สั่งแล้วเหรอ I'm gonna hurl. Hang on, just keep it in. ต้องก่อซ่วมแล้วแหละทรงนี้ Phew. Okay, it's passed. You had Paimon worried. Paimon ทำไม was that เสียง you เลอ left มัน a แป butthole ล on ก the ๆอ่ะ table just เสียงเลอ now. อ้อเนี่ย How embarrassing. อ้อ Sorry you had to see me like that. That's never happened before, I swear. I've never thrown up. Are you feeling okay? Wanna take a quick walk and get some fresh air? There's so much that I want to say, but เชื่อดิอันตรายสุดๆมาแน่ can't. Why not? Of course you can. Just say what. Please, Paimon, it's not as simple as you think. We've only known each other for a few days, right? Oh,
Paimon gets it. You're hoping that we wouldn't think less of you no matter what you're about to say. No, that wasn't my point at all. Seriously, don't you youngsters know anything about shame? I'm talking about shame. I've lived. Actually, about. Huh? Tell me what? Yeah, this is as good a time as any. ถ้าพิมพ์มาพี่จะถามพิมพ์ว่ามันนานไหม So. It's okay, Sweet Lolly. You had every right to complain about those things. I can't take it anymore. Why do these things happen to อีก me? แป๊บเดียวก็ตื่นเต้นแล้ว อ๋อ โอเค Hearing me mumble under my breath is one thing, but hearing what I mumble in my own head? That's too much. It's just like when you're rolling on the floor in your pajamas, but you forget to lock the door, and someone bursts in to deliver cabbages and รีบ says อ่าน the โอเค whole ปะเราจะ thing. ได้ไปถึงตอนตื่นเต้น นอนก่อนก็ได้ ไม่ได้ So that เราต้องทำให้เสร็จ happens to you a lot. It happens to people in general, okay? Doesn't matter if you're 200 years old or 1,000 years old. Everyone rolls around in their pajamas sometimes. ทรงนี้พันปีแน่นอน Take a walk with me. I have things to share with you. Looks like she's completely given up. Like those criminals who just confess everything and accept their fate. กินน้ำเพื่อสดชื่น โอเค ได้ สดชื่น ดื่ม ตั้งใจก่อนตั้งใจจะได้ไม่ง่วง Well, great view, right? I love coming here by myself. นาดีคุณโชตะดังโงะเลยนะคะ อยากกินดังโงะเหรอตั้งใจก็ง่วง โอเค มันเป็นธรรมชาติของเกมนี้ทุกคน ไม่ต้องเป็นห่วงว่าพีคจะหลับคาโต๊ะ มากสุดแค่หาวแค่นั้น Wow, it's beautiful. You're making me want to cry. ทำไมอ่ะ Oh no, what do we do? Please don't cry. แล้วนะทุกคน พี่พับจอได้นี่ ไม่เป็นไรอ่ะพี่ถ่ายหน้าจอเฉยอะเอาไว้ทำปกทุกคน I was an expression, okay? A figure of speech. I'm จริงๆแล้ว just พับไปแจกข้าวมันไก่ embarrassed. ไม่ Here you are thanking me, even after you helped me all this time. ถ้าพี่ Let's อยู่ just มาพัน have a ปีพี่ก็ casual คงขี้บ่นเหมือนกันละ conversation. มั้ง It's easiest that หรือ way. เปล่าวะ หรือพี่ก็อาจจะเงียบๆก็ได้แล้วก็นอน Really? You don't seem like the kind of person who keeps things casual. Well, I guess I used to be more of a stickler for the rules. And you're right. I don't usually open up to the people of my tribe like this. I'm just an eccentric old hag to them. That story's been passed down so long. It might as well be true. But you're just a regular person.
The kids of my tribe would have a heart attack if they heard you say that. Granny Eatsley is a powerful figure. Be careful around her. Well, you are powerful. Are they afraid of you? Some are. Others are mad I always come out on top. A few decades like that, and people stop knowing how to deal with you. What about you? Are you scared of me? มากสุดของผมคือน้ำลายยืดครับ แต่ยังไม่หลับ We don't find you scary at all. มากสุดของพีคคือหลับ แล้วก็อ้าปากด้วย That's because you're not from my tribe. You don't know how many delusions of grandeur I've destroyed just by existing. I make people realize that no matter how hard ส they วัสดี work, ครับสวัสดีค่ะ they'll never become a living คุณ legend น้อง like มอ me. สเกมมิ่งสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ Oh, not to brag or anything. Maybe it's hard to believe. Just pretend I never said anything. We believe you. Shilonen has full faith in your abilities, and Auroran didn't seem scared of you. He thinks of you as his granny, right? Yes, but Auroran's a special case. Mawika already told you about her plan, and you've given so much help to Auroran and me. ทำไมไม่มีคนดูเลย Not like other ไม่ people. รู้เหมือนกันค่ะ As I mentioned, he May was abandoned as feed, a Ma. child. The reason being, his soul is incomplete. The Masters of the Nightwind view this as a bad omen, capable of bringing about illness and misfortune. No one knows who his parents were. He was just left on a rock in the wilderness. It's a miracle. The Masters of the Nightwind believe they can see human souls. ต้องช่วยกด And ไลค์ in ในบ้านแด Auroran's ง incomplete soul, อืม they saw a possibility for Natlan. คนบางคนเขาเข้ามาเขาอาจจะงงไงว่าแบบเหมือนพีคมีซับประมาณ1,000อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแต่ไม่มีใครดูเลยอะไรเงี้ยคือตอนแรกพีคทำคลิปมาก่อนเนี่ย แต่เพิ่งมาสตรีมก็เลยอาจจะแบบไม่ค่อยมีใครดูเท่าไหร่อะไรเงี้ยต้องช่วยกันเลยปลูกผักหน่อยครับ A possibility เกมนี้มัน to ปลูก turn ผักไม่ได้ Auroran นะ into a vessel for lost อาจจะได้ก็ souls. ได้คงมากไหมขอบคุณนะคะสำหรับผัวจุยขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ The ceremony would allow lost souls to gather within him. Auroran would then be sent to the Night Kingdom to return the souls to their rightful place, 3 คนก็ยังดี strengthening the ley lines and completing the ceremony. Wait, that doesn't sound right. Now you see the problem. When damage occurs to the Night Kingdom, the souls held within disperse ตรงนี้ and ส่วนสำคัญ remain ทุกคน adrift, ช่วยกันอ่าน unable to find a way back to the ley หลัง lines. จากที่อาณาจักรลาตีได้ This ความ loss เสีย of หาย souls จิต damages วิญ the ญาณ Night ใน Kingdom even ในนั้น further. ก็แตกกระเจิงออกไปจิตวิญญาณพวกนี้ไม่สามารถกลับคืนสู่กระแสพลังได้ทำได้เพียงแค่เล่ร่อนไปเรื่อยๆ และการสูญเสียพวกมันก็ทำให้อาณาจักรลาตีอ่อนแอลงไปอีกขั้น The ceremony can send back countless souls at once, which would benefit the Night Kingdom and the souls themselves. Of course, the vessel, Auroran, would be sacrificed in the process. วิธีที่พูดเมื่อกี้สามารถส่งวิญญาณจำนวนมากกลับไปในครั้งเดียวได้ ซึ่งเป็นเรื่องดีสำหรับทั้งสองฝ่าย เพียงแต่ว่าโอโรรอนก็เป็นสื่อกลางก็ถูกสังเวยด้วยชีวิต ก็คือตุยเหรอ I wasn't surprised the chief at the time came up with the plan. The ley lines were already in a terrible state. A suitable candidate for the ceremony appears, and now you have the chance to make things better. Of course you're going to take it. When the chief asked for my opinion, I didn't give my approval, but I didn't object either. Pathetic, isn't it? By not objecting, I basically gave them the go-ahead. Maybe they didn't have my explicit approval, but it's not like I did the right thing. If the ceremony was successful, Auroran would probably be dead.
Of course, in my tribe, death is rarely something to fear. But what kind of message would we be sending by sentencing a ก็คือ newborn to death? ยายช่วยชีวิตโอโรรอนไว้ เพราะจริงๆแล้วต้องสังเวยเด็ก แต่ว่ายายคัดค้านแล้วก็ไปเลี้ยงเอง รอมีคนสรุปให้ครับ รออะไรหรอ รอใครสรุปให้ดี It's not แต่ right. มีช่องทำสรุปอยู่นะ So, จริงๆแล้วอ่ะ when ถ้า I ใคร learned แบบ the ceremony อยา had กดู failed, ทีเดียวก็ไปดูได้ I was ลอง ashamed เสิร์ช by ดู my inaction, and absolutely relieved by the result. The plan was never a secret. Or, I guess I should say, there was no คุณ point โซ to เฟียสวัส keeping it ดี a ค่ะส secret. วัสดีค่ะ A simple investigation from Auroron would reveal everything. Everyone thought he would be happy he survived. And he never really said anything to the contrary. He asks this question. Would Natlan have been saved if the... Wait, but it's not his fault. สู้ไฟครับ ไม่สู้ไฟ He knows ไซ that, ฟู but he still feels guilty. Auroron has a strong ability to perceive souls. More than any of us. He understands just maybe he chose to work with the Fatui because he ยาย still น่าเปิด thinks he ท่า owes น้ำ a แข็งซะ debt ด้ to วย จริง Natlan. ยายแบบสวย I can only จง imagine เปิด what they ซะ told him. Traveler, didn't the captain say he found a way to solve the crisis? Maybe that's what brought Auroron into this. Anyway, we can't just let things go on like this. We have to convince him to come back. You don't look so good, Sweet Lolly. Maybe you should... Probably drank too much. Okay. Forget that. I need to go home. You've helped me so much. Hey, we're friends, aren't we? Besides, you already said you owe us a favor, so you don't need to worry about us. Good point. Well, I'll go home and get some sleep. We can... Friends. I like the sound of that. Auroran's probably back with the captain, don't you think? You mean about the backup plan? Do you really believe what the captain told us? Yeah, you're right. But she's probably asleep. We can find her first thing in the morning. For now, let's... ไพมอนยังหาวอ่ะให้ดู ไพมอนยังหาว ผมไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีค่ะนอนเรานอนแล้วนะ ทุกคนไปหมดแล้วทุกคนง่วง บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายพี่เคยมาแบบยายไหม เคยนะ เคยอยู่ เคยมาแบบยายนี่แหละ เคยสิ ขอบคุณหัวใจค่ะคุณหนิง ขอบคุณนะคะ อาการเป็นไงก็มึนๆ คุณนาชิก็ต้องเคยเมาสิถูกไหม หมายถึงพริกเมาเป็นไงหรอหรือว่า noisy outside. Paimon still happens to leave. วิเมื่อกี้เขาให้เราดูตอนนอนด้วยอะเป็นครั้งแรก ครั้งแรกปะวะเอ้ยแต่เมืองน้ำเราก็นอนสวัสดีคุณหมีด้วยนะคะ วันนี้มาชิลก่อนไม่เคยกินจะเมาได้ไงแพ้เอาเหรอ แพ้เหล้าเหรอ แพ้แอลกอฮอล์ You're already here. I was just about to come get you. Wow, you're up early. That's impressive. Especially after all the drinking last night. Let's May not hang bring low. up last night. I'm embarrassed about... Anyway, I was also woken up by the commotion.
I heard many areas have been attacked by the Abyss, including the Masters of the Nightwind. The Abyss attacked again? Are you sure you can handle it on your own? I'll be fine. We also have the support of the warriors stationed at the various outposts. The stadium could always use more manpower, so you should join the forces here. I'm done making excuses for him. กินแล้วแบบตัว He's แดง not a ป่ะคุณ child นาชิ anymore. ตัวแบบตัวแดง He needs to ตัว take อะไรอย่างเงี้ย responsibility for his actions. แพ้แอลกินแล้วเมาตลอดเลย เราก็กินเยอะเกินเนี่ยเรากินเยอะเกินผื่นขึ้นเลยคันยิบยิบหรือตัวเขียวไปได้เดอฮักก็แกแบบมันนานปะแกชื่อ we need answer you know นานปะ I was the one who vouched for him, so I need to report back to the speaker's chamber. But I should be able to Should. convince them to let me go back to my How, tribe first to deal with the attack. 20 รอบแล้วอะไรนานหมายถึงนานแกโอ้ย As for the ancient name, ขอบคุณนะ once we handle this ไม่ crisis, สงครามเลย I'll talk to Shilonen right away. Don't worry. Thank you. ป้าพิกนอนดีกว่า She left in a hurry. The situation must be real. Oh, looks like a lot of people. นานขนาดนั้นเลยเหรอ บทที่ 4 โอ้โห นี่บทอะไรเนี่ยมัวลานี่ Traveler over here. Perfect. Our star. Oh, you're all here. But just my way of saying how awesome you are. We've got a real emergency on our. All right, but can we get a? The Abyss suddenly attacked the Collective of Plenty, the Masters of the Nightwind, the Children of Echoes, and a number of our camps and outposts in แก the อยู่ฉาก wild. 3 Yes, and the attacks are increasing in. The tribes have plenty of defenses, so they're safe for now. But Chaska and I have been searching for survivors and treating the wounded. นานขนาด We นี้ just แบบ got back, but we need to ถ้า head เป็น out เรื่อง again จริงน่าจะ soon. โดนถล่มไปแล้วทุกคน I plan on heading back to the Collective of Plenty, just in case my tribe needs me. What about you, Mualani? Where are you gonna go? I'll go help the Children of Echoes. They're the closest, so I can start เสีย fighting ง right สะท้อ away. น What about you guys? We could go together. Yeah, that does sound important. No worries. Just leave the... Who knows? Maybe yours truly will have the Abyss on the run by the time you're finished. That would be pretty great, actually. It'll be fine. Your tribe doesn't do all that bodybuilding. Let's part ways here for now. And most importantly, Oh, and some of us need to avoid getting contaminated by dangerous-looking substances. Koichi, do we really have to do this now? ทะเลาะกันอีกแล้วเหรอ It's all right. She's just looking out for everyone. All right. Let's hurry up and talk to the pyro. โอเค ไปคุยเร็ว อย่าเพิ่งมาแวะ มาวิงมาแวะ มาวิงมาแวะป่ายิมคืนคืนจนมือ Oh, it's you two. As you can see, things are not looking good right now. People across Natlin are in danger. Look, I'm very interested in your recent adventures, but this is not a good time. So we'll have to keep our conversation short. จริงคือแบบขอสั้นๆแบบ เร็ว That's all right. We're also in a hurry. We're gonna go help the Children of Echoes after this. What? ๆอ่ะ what So he thinks my plan is too risky. He thinks I'm being stubborn. I shouldn't underestimate the Fatui's ability to gather intelligence. The Gnosis does have that function. I will answer you honestly, but you must help me keep this a secret. I can use the power of the Gnosis to save Natlan, but it comes at a heavy price. The Gnosis would drain all the souls and memories from the Night Kingdom and weave them into a giant net, which would surround the ley lines and protect them against abyssal corrosion.
จะสั้นไหมนะ Wait, ไม่น่า souls to weave a net? Yes. It means sacrificing those souls in the process. Souls are just another form of life. The cruelty of this method is self-evident. The Night Kingdom not only houses the souls of the dead, but also our memories and legends. Using the Gnosis means converting all three into material for the net, erasing our history and even then, the net can still become corroded. If we cannot find a way to repair the damaged ley lines before that happens, then all those sacrifices are for nothing. พี่เป็นพวกไอ้นี่ด้วยดิแบบพออ่านประโยคแรกพักหนึ่งใช่ป่ะพอมาใกล้จบใช่ป่ะก็จะลืมประโยคแรกแบบอ่านประโยคหลังแล้วก็ลืมอันแรกแล้วก็ลืม Given the enormity of the price, it's a solution I refuse to consider right now. I want us to win, but I also care about how we win and what that means for us in the end. Now it's true, both plans come at a risk, but after weighing our options, this is our best bet. Natlan is unique among the nations of Teyvat. Given the ever-looming threat of the Abyss, the Pyro Archons had to account for the worst-case scenario. Having a contingency plan is our duty. Not แต่ just มา to วิ the ก้าเป็น people คน of ที่แบบ Natlan, but to all who live บอกโล on กใน this แง่ดีมากเลย continent. นะทุกคนเป็นคนที่แบบมี positive energy มาก heroic มากเลยอะ Still, this has always been a well-kept secret. Oh, one more thing. The captain said he found another way to. Without the Gnosis, he should have no other option. But I see no reason for him to lie. Seems like our only path อย่าง forward นี้ is นะ to นี่ track อ่าน him ต้น down. กลางท้ายแล้วก็ So ก he ด can ข้าม answer ไป that ประ question โยค for ถัด us. ไปสรุปไม่รู้เรื่องจริงๆถ้าสมมุติว่าพิกเล่นคนเดียวแบบไม่ได้จะจีมีก็อ่านแบบไวๆแบบว่ากรอกๆอะกรอกๆไปเหมือนกันนะแต่ว่าเวลาในสตรีมมันก็ต้องอ่านให้เข้าใจก่อนเราจะได้สรุปอะไรอย่างนี้ถูกบ้างนิดหน่อยงงแล้วนะขอโทษทุกคนทุกคนฮึบก่อนฮึบ Judging by your expression, you must have doubted me. Even if just... Not even a little. We would never. Wait, what are you talking about, traveler? Just as expected. I appreciate your sincerity. Maybe it was out of caution, anxiety, or simple curiosity, but know this. So now that you have your answer, do you still doubt me? You scared Paimon. You really. That's a good thing. Oh, and feel free to call me Mawika. It's what all my friends call me, and I like it that way. As for the captain, เรา the เป็นเฟรนด์ intelligence แล้วอ่ะ officers we assigned to the Fatui should be back soon. We'll get our answer then. That's great. Sounds like we just have to wait a little longer. Not just yet. Even though the Abyss is attacking Why, several locations at once, I'm confident the warrior station in those areas คน can พิก handle it. ทำงานแล้วค่ะแบบกลางวันพิกทำงานนี่แบบว่าพอมาถึงตอนเย็นมันก็จะแบบเบอร์อะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมถ้ามันก็เลยแบบเหมือนแบบมาสตรีมก็เลยเหมือนง่วงไงเข้าใจปะก็ไม่ได้เหมือนหรอกDon't worry. I just need to finish coordinating our available manpower, then I'll take a small team to handle the difficult locations. Wait, you're going to fight in person? Didn't you give up your power? That's true. I'm far less powerful than a god in my current state. But don't forget, I was an experienced and powerful warrior before. No matter how you look at it, my duty is on the front lines. Oh, now you doubt my strength. That hurts, traveler. If we had time to spar, you might think otherwise. อุ๊ย Anyway, เขา even อยากจะ if แข่ง we กับเรา respond นะ to these threats in time, it's not a permanent solution in the long run. อย่าใช้คัสซีนก็พอ
I've considered moving my people to other nations, but given their close connection to the Night Kingdom, a forced evacuation would have devastating. I've told the chiefs of each tribe to strengthen their defenses and advise people against leaving their settlements. Now I just need to find the right time to disclose the true คุณ nature หมี of the เจอพิก crisis จาก to ที่ the ไหนหรอ people of ในไล Natlan. ฟ์ไหมคะ หรือว่าในคลิป สู้จริงคือแตกนะทาวเวลคนส่วนใหญ่เวลหนึ่งดาวอ๋อ Paimon's a little worried about how people ก็เขาเก่ง react. คัสซีนไงเขาเนิร์ฟเราในคัสซีนไง Yes, คัสซีน but that won't be the only response. เราแพ้คัสซีนนะทุกคน In any case, that's for me to worry about. All right, we should head out. Maybe we can join up with Milani. She can't be too far ahead. No need to worry about me. เจอจากคีเอเดอร์ลิงในแอปนี่แหละจำได้ว่าน่าจะเคยเม้นอยู่ไอเดนยิงแล้วก็เจอในบ้านแดงด้วยจริงเหรอเจอในบ้านแดงด้วยเหรอดีใจจังเจอในบ้านแดงแต่แค่บ้านม่วงแต่ถ้าบ้านม่วงถ้าไม่ค่อยได้เล่นก็ไม่เป็นไรค่ะก็ตามนี้ได้พี่ก็สตรีม3 อันอยู่แหละเพิ่งมาเริ่มสตรีมนะเพิ่งมาเริ่มสตรีมตอน3 อันนี่ตอนไหนวะตอน The Last of Us นี่แหละมั้ง Quick, over here, to safety. ขยันสุดก็รวมๆกันทุกบ้านก็ประมาณ20 คนได้มั้งหมายถึงคนดูนะ มันไม่ค่อยมีใครเม้นน่ะอยู่แล้วก็เลยแบบอ่านแชททันน่ะแต่ถ้าคนดูเยอะๆก็ไม่ทันหรอก Kachina, how many people do you have left? อ๋อคาชินะไม่มีเสียงนี่หว่าลืมเอ้ยปูกับไพมอนพวกเขามาแล้ว What's the situation? เกมนั่นนี่ก็เม้นแต่จำไม่ได้ว่าเม้นในบ้านไหนอยากให้อ่านไม่ทันพี่ก็อยากอ่านไม่ทันอยากจะลองอ่านไม่ทันเหมือนกันแหละจริงๆนะพี่ก็อยากลองอ่านไม่ทันเหมือนกันแหละอยากรู้ว่ามันเป็นไง There's a trapped caravan that needs our help. We need to แต่ rescue them as ทุกวัน soon นี้ as ยังเก่งอยู่ possible. ยังอ่านทันอยู่ We'll go together. เอายังอ่ะสู้เลยดิรีรออยู่เราจะคุยกันสู้เลยสักครั้งคนอยากรู้ว่าเป็นไงแปลว่าเราเก่งเพราะว่าเราอ่านทัน Stay safe. We've got this. วิเราได้เล่นอันนี้เราต้องอันไหนวะ Windblade, prepare to be blown away. ไม่เป็น Letting brave names echo. Let her rip. Clear the area. I really thought I was done for. เป็น I ยังไง can't เล่า thank มี you แต่ตัว enough. ใหม่ Don't worry about it. We're just glad you're okay. Let's see. Your goods look fine too. Guess the Abyss isn't after Mora. That should be the last abyssal pylon near the Children of Echoes. By the way, where's Lolly? I thought she would come with you. The Masters of the Night ๆสู้ Wind แค่ also นี้ got รอตั้ง attacked, นาน so she went back to help her tribe. She said we can deal with the ancient name later. แซว That makes แซว sense. The attacks are more urgent. Alright, this isn't a good place to talk. Let's head back to the tribe. สู้แค่เนี้ย My God สัตว์ Jesus Christ แบบว่าโซน้อยมากเลยอะเมื่อกี้เกือบตื่นเต้นแล้วนะ
looks like a few people were hurt after all. Oh. The Abyss threw a lot at us at once. I rushed out as soon as I heard the alarm, and there were already so many monsters. Before long, Kachina brought over a whole group of warriors, and just like that, คาชินะน่า we รักกว่าแบบ destroyed นี้ several นี่ด้วย Paladins as a team. พาสเตอร์คาชินะไม่มีเสียงทุกคน แล้วก็ทำท่าแบบเต้นแต่การตั้งฐานอยู่ในป่าเป็นความคิดที่ดีมากจริงไม่งั้นคงไม่มีทางมาได้ทันเวลาตอนแรกฉันคิดว่าพื้นหญ้าเปียกๆแบบนี้จะนอนไม่สบายแต่ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะคุ้มค่าแล้วล่ะพื้นหญ้าเปียกๆเนี่ยล่ะหลังเปียกแน่นอน You mean the situation in the Night Kingdom, right? Yeah, I feel the same way. We've managed to keep it a secret all this. It's impossible not to feel anxious when things are getting worse, but That just means we need to buy the Pyro Archon more time. Keep pushing, everyone. Every battle is worth something. You really are an eternal optimist, Mualani. You Why, thank you. I guess it's one of my better qualities. โอเคเอาว่ะเราเล่าให้ทุกคนฟังหมดเลยว่ะ So, specifics aside, the Lo Pyroบอกทุกคนเลย Archon ว่ะ confirmed the Gnosis can resolve the crisis, but it comes at a huge price. And somehow the captain finds out about it, goes to fight the Pyro Archon, and calls her out for having a solution. Honestly, if he has the same information as us, I can't really blame him. อาจจะเป็นเพราะว่ามันเสี่ยงเกินไปแม้แต่เราเองยังไม่แน่ใจเลยว่าผู้สืบทอดนามโบราณทั้ง6จะมารวมกันครบหรือเปล่า We talked to Malika before we left the stadium. According to her, the cost of the captain's plan is too high. And, well, it makes sense. If that was truly the better choice, she would have picked it. คาชินะเป็นคนไทยทุกคน Yeah, I trust the Pyro Archon. When I was upset about Kachina's disappearance, she was really sincere and patient. Plus, she burned down all those precious mementos for Kachina. She's already proven how much she values even a single person's life. When it comes to Natlan's survival, there's no way she would hold back. I agree. Maybe the captain weighed the costs and came to his own conclusion, but I'm sure we have different priorities. Life is important, but so are history and memory. As the Archon, she can't tell us everything, but it seems like she wasn't holding anything back this time. The next question is, if the captain found a new way to save Natlan, how come the Pyro Archon has never heard of it? นั่นสิแถมเดอะกัปตันมาจากชเนยานี่นาทำไมฟาตุยถึงอยากช่วยนัดลานล่ะแค่ได้ยินถึงตรงนี้ก็แปลกแล้ว This is all super confusing. We still don't have enough information. ไปสู้เดี๋ยวนี้คุยอะไรกันเยอะกันแยะ Malika said her intelligence officers should return soon. เฮ้ยสตอรี่ไวมากคุณนะไวหรอไวไหม With how many Fatui there are, someone's bound to give something หรือ away. สคริปต์ไม่ได้สคริปต์นะไม่ได้สคริปต์เลยเนี่ยอ่านทุกอันเลยเนี่ยอ่านจนแบบถาวมา20 รอบ Sounds good. I have a few theories of my own. With a bit more information, we just might get to the bottom of the whole thing. เวลานี้เธอจะเข้าร่วมทีมประจำการด้วยไหม I was just about to ask. Count me in. If I was just a bit faster, หมายถึงว่าสคริปต์จากปีเย่ข้ามอินาซึมะกับเมืองอื่นแล้วอ๋อไม่ค่ะ เปล่าไม่ได้สคริปต์เลย It's all a chain reaction. เล่นมาโดยตลอดนี่ถือว่าไวมากไม่ไวหรอกเพราะว่าแบบเล่นมาแบบเรื่อยเลยอะแบบเล่นมาแบบผู้เล่นที่จริงใจจริงหรอแบบมาเล่นหยุดไงพอเล่นเนื้อเรื่องเมืองนี้จบก็หยุดเล่นไปแป๊บหนึ่งแล้วค่อยกลับมาเล่นใหม่อะไรเงี้ยนี่ก็เพิ่งกลับมาตอนนัดลานนี่แหละกลับมาอีกรอบงั้นเธอก็ไปสมัครตอนนี้ได้4อีกไม่นานก็ได้คำตอบตอนนี้ขาดคนพอดีเลย Register? Nah.
I'll just follow you around. You know, ส่วน go ใหญ่ where เจอ you สคริป go, ต์ do what you do. ข้ามจากหลี่เย่มาเมืองนี้กันก่อนอ๋อ You got it. I just don't want to make the trip back. It's so far. All right. See you all later. Let's get แสดง together ว่าเรา and แบบ celebrate once this is over. เราเล่นเกมนี้มานมนานนะ ก็นานอยู่นะทุกคน พิกเล่นตั้งแต่เกมเปิดอะแต่ว่าแบบเล่นหยุดตัวก็เลย มีตัวนะแต่ไม่ค่อยได้อัพ เพราะว่าหยุดเล่นไปแล้วก็กลับมาเล่นใหม่ นานๆทีได้เห็นคนเล่นภาคอิง มีแต่คนเล่นภาคญี่ปุ่นปะส่วนใหญ่คนเล่นภาคญี่ปุ่นกัน เกมมาแล้วโหลดใหม่ใช่ แบบเล่นแล้วก็หยุดแล้วก็เล่นตั้งแต่เกมเปิดไงตอนนั้นมันไม่มีซับไทยก็เลยเปิดเป็นเสียงอิง เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเปิดเสียงญี่ปุ่นแล้วซับอังกฤษอะบางทีเราก็เหมือนแบบอยากได้ยินเพื่อความแบบอีกรอบอะไรอย่างเงี้ยให้มันแปลออกอะนึกออกไหมแต่ก็แปลไม่ค่อยออกหรอกเพราะว่าใช้ศัพท์ยากก็เลยเล่นภาษาอังกฤษมาแล้วก็รอเขามีซับไทยพอมีซับไทยก็ไม่ได้เปลี่ยนก็เล่นซับอังกฤษซับแบบภาคอังกฤษมาตลอดมาโดยตลอดไปเล่นต่อ I'm fine. No. They ran into the Fatui while out on a mission and decided to follow them. The Fatui? Calm down and let me explain. Here's what happened. น้องคนนั้นอะไรฉุยฉายเหรอรอดูคนน้ำตาลายคนน้ำตาไหล Watch out. It's the Fatui. Were they attacked by the Abyss? No, wait. It looks like they're protecting a group of travelers. Over there. You're right. That's a traveling group from Natlan. Let's keep observing for now. We're glad you're okay. Given the appearance of abyss monsters all over Natlan, you should cancel your journey and seek shelter at the stadium or one of the tribes. Thank you so much. เขาไม่ wish ช่วย there was คนเหร something อ we could give you. We don't expect anything in return. We were out on a mission and saw you being attacked. It was our decision to help. If you truly wish to repay the favor, you can keep this a secret. If anyone asks, just say you were saved by warriors from Natlan. เอาว่ะเขาก็ช่วยคนในเมืองเหมือนกัน Oh, แสดงว่า okay. We can do that. ด็อกเตอร์อาจจะเป็นคนนัดลานก็ได้นะทุกคน But We're not asking you to cover up our activities. We haven't done anything illegal. Our captain simply wishes to remain undisturbed. Nonetheless, the decision remains yours. If we wanted to keep you quiet, หุ่น we ดี would นะ have เราอะ employed a harsher แม่สาว Got it. We'll get going now. did you hear that? They mentioned a captain. Isn't that who the Pyro Archon is looking for? Exactly. We could be onto something big. Still, there was no trade. They were just helping people in need. I didn't sense an ulterior motive. I didn't believe the captain when he said he wanted to save Natlan. But แต่ based เสีย on ง what we เช just ส saw, กาสวยมากเลยนะเสียงภา it's ษาอังกฤษ possible he was telling the truth. แต่กับแต่รู้สึกว่ากับตันกับมาวิก้าเป็นคนคล้ายๆกันเลยแบบเป็นคนแบบตรงๆอะแบบจะทำอันเนี้ยมาวิก้าก็จะทำอันเนี้ย Maybe we've been wrong about the Fatui this whole time. It's too early to say. ท่านตายอย่าเมามากอย่าพึ่งนะ Let's follow อย่า them พึ่ง and see what's เดี๋ยว really going ขอ on. ดูก่อน So this is where they were headed. Looks tricky. It's heavily guarded on all sides. เอาว่ะ
Koichi, wait for me here. I'll go in ฉุย and ฉา check ย it out. อยู่ตรงนี้นะเชื่อเข้าไปดูว่าเป็นไงกันแน่ Oh, no, you don't. How are you planning to get through all the guards? Look, I can use this terrain to my advantage. With our tribe's special way of getting around, I doubt they'll see me ชื่อไทย coming. เวอร์ใช่แบบชื่อไทยไงเราแบบเป็นคนไทย ฉุยฉายฉุยฉาย We still can't see anything on the inside. What if you can't find cover? You won't have anyone to watch your back if you go in alone. The more heavily guarded the location, the more valuable the secrets. Even if the captain isn't here, we can still figure out what the Fatui are planning. ไอ้ That ผิวกุ้ย intel ช่าย is worth the risk. คิดอยู่กุ้ยช่ายทอดแบบหั่นเต๋าอะจิ้มน้ำจิ้มนะFine. You're not gonna listen to me anyway, so let me come with you. That's even more risky. You've been running หิว around แหละ saving people ใช่ for days. หิว You're already at หิว your นิด limit. หน่อย I'm confident I อ can protect ร่ myself. อย I'm not sure you... I can. You really believe that? Fine, don't believe me. But you can't honestly tell me infiltrating a heavily guarded Fatui hideout all on your own sounds more... You know, growing up, even if I insisted on doing something, it never gave you any trouble. I'm not sure you can say the same. All right, เธออ่าน all ฉุย right. ฉาย If we start arguing, this will never ค end. ล้ายๆกุ้ยช่ายใช่ไหม We can't let this opportunity go to waste. กุ้ยช่ายทอด Alloy. Dean. Guess that means I win. Don't worry, you're not the only capable young person from our tribe. I can handle this. All right, same plan as usual. We split up, communicate with hand signals, make sure our blind spots are covered, and support each other once we strike. Got your ropes? Yeah, let's go. โอเคสวยเนอะตัวละครเนี้ย โอ้โหไม่เห็นได้ไงวะ แบบสีชุดนี่โคตรเด่นอะไม่ได้มีการพรางเพลิง The อะไรเลย Fatui have eyes all over this place. อันนี้ก็เด่นเหมือนกันเนี่ยชุดเนี้ยขาวโพลนมาเลย ไม่มีอ่ะ เขียวเขยวไม่มี ชุดเด่น จริงชุดเด่นมาก Now. ให้ทำอะไรนะ เอาให้ทำอะไรนะ Not sure how many chances I'm gonna get. I need to act. ไม่รู้อะกดไป ไม่เห็นหรอก เนี่ยเห็นไหมเขาใส่แบบผ้าปิดตาตอนนอนเนี่ย ไม่เห็นหรอก Good. I made it without getting caught. I should get to that platform over there. But it's guarded by the Fatui. ผ้าปิดตาตอนนอน Koichi should have line of sight. I'll wait for her signal. นี่โอเคเขาหันหลังแล้วไปได้ That's โอ้ it. โหไม่มองไม่เห็นได้เอาดูดิ ขนาดเราอยู่ไกลขนาดเนี้ยเรายังมองเห็นเลยอะโคตรเด่น เนี่ยผ้าปิดตาตอนนอนเลยขี้เศร้านะเรา ไม่เห็นได้ไงอะ It's no use staying in one place. I should keep moving. เราง่วง Looks like Chaska is helping me by keeping an eye on the Fatui movements. I'll wait for her signal. รอสัญญาณว่ะ รอกันไปกันมา Time to move. ไป That was close. Probably can't make it over in one go. I'll wait for my next chance. นินจา Now's my นินจา chance.
ลกว่ะ I made it! That'll show my sister. เอาตะโกนอย่างนี้ไม่มีใครได้ยินเลยเหรอ The Fatui's occupying all the best locations. If we could just นึก get ในใจ past นึกใน them ใจนึกในใจ somehow. Wait, I've got it. ลูกบอลลับ สีเขียวแบบเลมอน ดมแล้วเป็นไง เหม็นจนหลับ What's that noise? Did something explode? Oh, it เหม็นจริง stinks. เหม็นจริง What the heck is that? What do you think you're doing? I could ask you the same thing. เอาเซฟ Good, they're arguing. Looks like they just needed an excuse. The people on the hill over there left to help their comrades. โอเคถือว่าดีนะ นึกถึงนี่เลยอ่ะทุกคน Come get me, Chaska. I hope she gets this hand ถุง signal. ตดสมัยก่อนใครเคยเล่นบ้าง That's Koichi's signal. เก่าไปปะวะถุง Smart ตด idea. All right, เขายังเล่นกันอยู่ปะ give me your hand, quick. โคตรแย่จริงยัดกางเกงโคตรแย่อะแย่มาก Coming. I checked, and this way is completely clear. It should lead us to the deepest part of this place. เคยเห็นแต่เพื่อนเล่น เดี๋ยวนี้ก็น่าจะยังมีขาย โดยเฉพาะเพื่อนที่แม่งนอนหลับ เอาไปยัดเสื้อ แย่อะพิกไม่เล่นเลยพิกว่าพิกแบบพิกบอกเลยว่าแบบพิกไม่เล่นอะเวลาเพื่อนเล่นถุงตดอะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณเบอร์ดี้ทีอินวันพี่จะบอกเลยว่าพิกไม่เล่นหยุดไม่เล่นไม่เล่นแย่มากใครคิดขึ้นมาว่าไอ้ถุงตดเนี่ยมันมีหลายอันเลยว่าอะไรนะนี่เกลียดสุดเลยคือหมักฝรั่ง Well, I was pretty helpful, right? หมักฝรั่ง You know, แย่นะ everyone usually แบบ jumps เท่า at the มาแบบ chance to work with me. แปะหัว Not อะไร my เงี้ own ย sister, แย่ though. มาก No, she avoids me like her life depends on it. I was wrong, Koichi. You've done well. แต่พี่รู้สึกว่าชื่อเขามันเหมือนกุจจีมากกว่าแล้ววะ Wait, you're just gonna admit it? Now I look like the mean one. Let's focus on the task at hand. We're in the heart of enemy territory. The more time we waste, the more dangerous this becomes. All right. If you're not gonna take the bait, then I'll drop it. Looks like the Fatui are here to dig something up. I'm surprised they mobilized this many people. It seems like they're looking for a dragon relic called the Source Mechanism. The device is ancient. Barely any information survives to this day. Not bad. Looks like it's in good shape. This should be what our Lord's looking for. Took us long enough. Come on, let's get this thing back. Back? Back where? Should we keep following? You really want to keep going? Of course. We make a good team, don't you think? No reason to stop now. not bad เสียง What was that เสียง sound? อันนี้สนุกนะทุกคนเสียงภาษาอังกฤษอะพี่ชอบมากเลย Uh-oh. We've been spotted. Time to go. Falling rock incoming! Watch out for your gadget! ถึงภาษาทางอ้อม นิดนึง You'll regret that! After them! แล้วนี่อะไรอะมัมมี่เหรอไม่ต้องเอามาพันหน้าด้วย ไม่ร้อนเหรอ อย่าพูดอีก Once we got them off our Mummy, tail, mummy. we went back to observe some more. They'd collected several identical pieces of something. It looked like they were waiting, though. So we decided to come back. The Cube Transformer ไม่ใช่ So, Koichi got injured trying to get them off your tail? กุจจีได้รับการบาดเจ็บในระหว่างถูกไล่ล่าเหรอ She pushed herself too hard and collapsed on the way back to the stadium.
Well, I Halloween. didn't cause you any trouble while we were fighting, right? ขอร้องชื่อน้องไปหมดเลย So my perfect record remains. มันเหมือนอ่ะเห็นไหมสำเนียงไงสำเนียงทำให้เราแบบ มีชื่อภาษาไทยเกิดขึ้นได้ You've done very well. I could make a comment on knowing your limits, but it's not my place. I know. I'm already reflecting on my actions. So, our โดน current อะไรเนี่ย intel สรุปโดน suggests อะไร the Fatui is after เจ็บตรงไหน the source mechanism. The กลไก device กับ is a เดอะคิว complete ทุกคนเดอะ mystery, คิว even to us. What does the captain want with it? I have no idea. But it's safe to assume the device could serve a similar purpose. Shilonen, I need you to gather every scholar in Natlan familiar with the secret source. I'll get right on it. Thank you both for your hard work. Koichi, it's time for you to get some rest. Oh, and there are gifts from your patients waiting at the speaker's chamber. สวยปรบมือให้กับผู้ดีไซน์ตัวละครนะ กับชุดเซ็กซี่นี้ เยี่ยม I've prepared a small gift of my own as a token of gratitude. I'll send it to your home along with the others. อันนี้จะบอกว่าเขาย่อสตอรี่ใช่พีคได้ข่าวเหมือนกันว่าเขาย่อแล้ว My Hakuna. patience. ขอบคุณนะ That's ที่ย่อ so แล้ว nice of them. Guess that means I'm doing เราเห็นตัวละคร something เอเดน right. ดิงของเธอที่เป็นราชามีหนวดด้วยน่ารักจังขอบคุณค่ะ มีหนวดทุกเกมนะ ต้องมีมาวิก้าขี่มอไซค์เห็นไหมคะย่อแล้วอัพเตือนที่ยาวกว่านี้ You don't need to give us anything, Archon. We were just doing our duty for Natlan. I should take Koichi home now. ยังสู้น้องเบอร์นิ Well, เซ่ไม่ if ได้ Koichi doesn't want her favorite Putu. source crackers, then I accept. Thank you, Archon. What am I gonna do with you? there's some for the rest of you as well. They're one of my favorites too, so อิ don't นา be ซุมะ shy. เป็นข้อยกเว้นค่ะ เพราะว่าอินาซุมะมันเหมือนเขารีบทำเพื่อที่จะมาสู้กับอีกเกมหนึ่งเนื้อเรื่องมันเลยแปลกๆมันเลยแบบ อะไรนี่อะไรอย่างเงี้ย I'll start investigating the source mechanism right away. If I learn anything, you'll be the first to know. Yummy snacks!เซซี่ขึ้นเซซี่ขึ้น มากกว่านี้นะ we need more เซซี่ขึ้นนะ we need more พี่ไปถูกปะเนี่ย เอ้ามันอยู่ตรงนี้นี่ ไปทางไหน มันออกได้มั้ง มันออกได้มั้ง เป็นประตูอัตโนมัติด้วยอ่ะ มันออกได้ปะวะ พี่ไม่เคยออกทางนี้เลย We need more ใช่ we need more ไม่ได้ว่ะ ไปทางนี้กันอุ๊ยน่ารักอ่ะว่ายน้ำตุ้มเต็มข
ออนุญาตขึ้นเขาสักครู่จะทำตัวนี้ตายตลอดเลยวะไปWhat's next for you two? คันตาวะ I'm taking Koichi home. ทุก With คน our เวลา parents คัน there to ตา keep an eye ห้าม on ขยี้นะ มันไม่ her. ดี I can make sure she actually แต่พี่ rests. ขยี้ไปแล้วอย่าทำตามนะ มันไม่ดี Hey, it's จริ not ง like I'm some kind of prisoner. I'll be fine in a day or two. There's no. That's what you always say. Everything's no big deal until you collapse. What if the Abyss attacks again? You're saying if I let you rest in a hotel, you're not gonna rush out the minute you hear the alarm? I won't. Triple promise I won't. ไหว้สวัสดีเลย Mm-hmm. อันนี้ห้ามเลยอยู่ มันไม่ดีจริงๆคน จริงๆไม่ได้ยุเป็นการเตือน Fine. On the off chance something like that were to happen, I'm a doctor. I have a duty to help people in need, no matter how hard or tiring the work. I guess you're right. But I don't have to like it. ไม่ดีอะใช่แต่ This reminds Paimon of when we first met. Except you were the one trying to stop Chaska from doing something dangerous. I'd do the same for anyone trying to put their life in danger. As a doctor, I don't want people to get hurt because of a rash decision. ขยี้ไม่พี่เคยนี่ไงเคยเป็นใครเคยเป็นตาแดงบ้าง เคยเป็นตาแดงกันปะตาแดงอะใครแกล้งมาหรือบอกน้องไม่ต้องมาจ้อง ไปทำอะไรก็ไป Then try to see things from my perspective. ไม่ใช่ ที่เคยเป็นตาแดงแล้วแบบไปขยี้ตาเยอะๆแล้วเหมือนมันไม่หายสักทีอะแล้วแบบมันคันเนี่ยขยี้อย่างงี้ฮะไปหาหมออะหมอบอกว่าแบบอยากขยี้ตาอีกนะแบบห้ามขยี้แล้วเพราะว่ากระจกตามันลายแล้วถ้าขยี้มากกว่านี้เดี๋ยวตาบอดก็เลยแบบไม่ขยี้แล้วหลังจากนั้นก็แบบพยายามไม่ขยี้ตาอีกเลยแต่ว่าเมื่อกี้คันไงลืมแล้วก็ขยี้ไปละนี่เคยเป็นบางทีไว้ผมยาวแล้วผมเข้าตาตอนนอนผมเข้าตาตอนนอนนอนยังไงอะลืมตาเหรอทำไมอะคนเราต้องหลับตานะเวลานอนนี่อย่านอนแบบอย่างงี้ไม่ได้ไม่ดีนะ The two of you are the same, you know? I disagree. I understand the risks and costs of my decisions. ขอบคุณยันปะผีขอบคุณนะคะพี่เจดไม่รู้ว่าตื่นมาเคืองตาสุดอาจจะเป็นแบบขนตาร่วงตอนตื่น Who wants to be like her? Overconfident, always making excuses when things go wrong. That's just not true. You think I don't have proof? Okay, don't get into another fight. Just pretend Paimon never said anything. Don't worry, Paimon. You didn't do anything wrong. Arguing is just how we communicate. Plus, I guess we ตั้งใจสิ are similar in some ways. เราจะได้ไปสู้ไว Maybe I rush into things with more family. I can't. Okay, you don't have to ๆ put แต่ it สอง that คนนี้ way. ดีกันมากขึ้นนะตอนแรกแบบ So ทะเลาะ you're กัน all เป็น good ห่วงกัน now? Neither of us are really the type to back down, so we'll always have our differences. But Plus, I know you'll wake up one day and realize I was right all along. be my guest. Come on, let's get you home. See you later, Traveler and Paimon. I'll be back once everything. There's no rush. At least grab a nice meal with your family. นี่เป็นไงแล้วบายไปหนึ่งที Take care of yourselves out there. Those two will probably make up for real at some point, right? Well, we've learned a lot. Let's go over everything that... ยังจะวิเคราะห์อีกเหรอ
ให้ตายสิไม่เป็นไรเราทุกคนก็ต้องวิเคราะห์ เข้าใจได้เข้าใจได้ Sorry for popping up out of nowhere again. Why do you look so awkward? Oh, is there something you need from us? ใจเราจะโหวกอย่างเดียว Okay, I won't beat around the bush. Oh, and I'm sorry for interrupting your rest. I'll treat you to some คุณ charcoal ยาย grilled steak คา to รา make ลี up บา for it. บาแบบเป็นนักร้องคนจริงๆแล้ว Awesome! Just give us your orders. Hey, friends don't order each other around. I'm just here to share some news. อย่า Remember what we เขา talked เรียกอะไร about นะอิ before ตาลี parting ป่ะ ways? อิตาลีแคลอรี่บาบาทุกคน Oh yeah, you mentioned how Auroron has always wanted to save Natlan, and something about his soul being fragmented. Paimon and the Traveler discussed it after you left, and we think Auroron is probably back with the captain. What do you think? I agree with your hypothesis. And just now, I confirmed it myself. Auroron came back. He helped the Masters of the Nightwind defend our camp. What? He came back? I told him to give up whatever he's doing, but he refused. He said they're just one step away from success, so there's no way he can back out now. ไม่ใช่คุณยายภาคอิงสลาดหรอเอาภาคไทยไหมล่ะฉันแนะนำให้เขาล้มเลิกสิ่งที่เขากำลังทำอยู่ซะแต่เขากลับไม่ยอมเขาบอกว่าแผนการใกล้สำเร็จแล้วถอนตัวไม่ได้เด็ดค่ะ Apparently, he came back to fulfill his duty to our tribe. เขาเก๋ When he left, เขาไม่ he เก๋ said it นะ was because he still has a duty to Natland as a whole. I'm surprised you let him go at all. I had to prioritize my tribe. Besides, the situation was intense. I couldn't focus on outside and inside threats at the same time. เสียงเหมือนใครวะเสียงเหมือนตัวละครอันไหนสักตัวก่อนหน้านี้ Plus, he was on guard. He knew I would try to go after him, so he made sure to keep his distance. All these years of calling me Granny, and I couldn't do a single thing for him in the end. Don't say that! Your tribe all raised him together, right? That couldn't have been easy. You're right. Seeing him come back reminded me of when he was little. Running around the tribe. He's not only a child of the Masters of the Nightwind, but a child of Natlan. It's only natural for a child to want to do something for their family. Besides, Auroron is my apprentice. He might have a few tricks up his sleeve, but I guarantee I know every single one. Wait, what are you saying? Look. Remember how I said Auroron's soul is fragmented? This is the talisman I created to keep it stable. And this gem is what makes the talisman work. ว้าว It just so happens that Auroron is due for a gem replacement. Since I can't get close to him, I put the new gem in a supply bag and asked Aoife to bring it to him. You guys know Aoife, right? No? Well, he's a pretty famous vet around these parts. He's always bringing me all sorts of things, and he happens to be very good friends with Auroron. คงไม่ใช่อีฟ้าหรอกเนาะ Aoife doesn't know what's going on, so he agreed. เป็น no คนไทยอีก questions แล้วเนี่ย asked. เราอะคนไทยเยอะ Auroron อยู่ would นะ find the เกม gem as นี้ soon as he opened the bag. He knows how important it is. He probably suspected that I tampered with it. But here's the catch. The trick is on the bag. The moment he touched it, a portion of his memories were copied onto the old gem. เรานั่นแหละ You can do something like that? เราไหน Most people can't, but I can. That trick he used to bring you to the Night Kingdom isn't anything special, by the way. My technique is much more subtle. He won't notice anything. So in other words, we have a whole backup of Auroron's memory. The kid thinks he can take me on? Like, That's amazing, Seat Lolly. Let's take a look right away. คุณยายอิตาลีเก่งมากจริงด้วย งั้นเราที่ไปดูกันเถอะว่าที่หัวคิดเร่งอยู่กี่แร่ once we get to the bottom of this, we can finally track him down. I know he thinks of me as his grandma, but do you think he'll get mad at me for this? You can be honest. ยายนี่เขาเดี๋ยวแบบว่าเดี๋ยวมั่นใจเดี๋ยวเสียใจเดี๋ยวมั่นใจเดี๋ยวเสียใจนะปรับอารมณ์ไม่ทันแล้วเนี่ย Paimon doesn't have a grandma, so she's not the best person to ask.
โอเค คนในครอบครัวทะเลาะกันเป็นเรื่องปกติ ถูกต้อง To be honest, I've always doubted my ability to look after him. I didn't stop the ceremony all those years ago. โอเค เข้าใจได้ I'm useless, but if I stop here, it will วัยเมน haunt หมด me นะทุก until คน I'm อันนี้ 500 years old. Every night วัย I เมน wake หม up ด in a fit of anger. Yeah, you're right. First anger, then tears. Oh, wait, who are you calling a crybaby? เอาโกรธ You're just making it worse, traveler. I need to look at his memory. Even if he resents me, refuses to see me, I don't care. And I won't blame him. A family does whatever it... You sure you'll be okay? We can come with you if you want. Did you just say you'll come with me? Is that okay? We have a pretty good reason to see it too, don't we? Because, right, we need leads on the Fatui. You really mean it? จริงสิ Fine, you can come. Just promise me you'll see this through. Don't worry, we're professional adventurers. น่ารักอะน่ารักไป Then I place my trust in your professionalism. All right, time to sneak into someone else's memory and engage in some... แอบดู You heard it here first. I wouldn't be doing this if I had... Are you ready? ไป Look how good you're doing. You'll กล่อ grow ง into เห็น nice นะ big radishes กล่อง in the ใหญ่ future. กล่องอะไรเหรอวิปลูกผักอะ And you? Eva says you're taking up too much space, but I think you're a good tree. What do you ส่วน think? แกอีฟ้าบอกว่าแกกินพื้นที่เกินไปเชื่อว่าแกเป็นต้นไม้ที่ดีนะใช่ไหม Hey! How's it going, Auroron? กล่องอะไรอ่ะหมายถึงกล่องอะไรเหรอ กล่องอะไร Good. How are you, Uncle Okanbi? ไม่รู้สู้ยังเลย Can't complain. What you up to? Naming your vegetables again? No, just some idle conversation. Sounds fascinating. What did they say? They told me you were coming and that you would take some produce with you. Only if you're offering. โอกันบิ By the way, I ran into Aoife yesterday. He told me Chaska's fostering a saurian at his place. Said the thing trampled over a part of your radish garden. I hope you two didn't get into a huge fight. No, don't worry. I'll find a way for him to make it up to me. I've already wrapped your share of the produce. Here you go. วิแครอทดูสดมากเลยอะ You really knew I was coming. That's pretty amazing. Light up the smoke and you can see the path ใหญ่ through ด้ the วย shadows. แครอ That's ท what everyone says. กินได้ 3-4 วันเลยเนี่ยแค Hey, รอท have you seen that strange group of people that just appeared out of nowhere? Appeared out of nowhere? I don't think so. It's the Fatui. Their leader seems like a big deal. He didn't bring many เขาให้ men เรา with รู้ him, ตั้งแต่ but แร they're กเลย all นี่หว่า elite warriors. It seems like they're looking for some. If you run into them, be careful. You're from the Masters of the Night Wind, are you not? Why do you... I enjoy living by myself out in the wild. I guess you're from the Fatui, one everyone's calling a big... มาไหนดูซิเขาหลอกล่อด้วยวิธีไหนกันนะ I'm looking for someone who may be known to you. Citlali is her name. Granny? บาบา What does an outlander want with her? I've heard the name. You have business with her? หล่อเกิน ถึงเสียงออก
There's no point to further questioning if you insist on hiding things from me. I shall seek answers elsewhere. Oh, he could tell I was lying, and now he's leaving? Hey! At least tell me why you're looking for Citlali. It's none of your concern. I have my own means of tracking her down. โอโรรอน โอโรรอนมาแต่ดันเป็นสีดาวอ๋อเขาเป็นสีดาวเหรอ Why are the Fatui looking for her? What does she have to do with them? เมลอนเมลอนเมลอนเลยอันนี้ก็จะเป็นโอโรรอนโรรอนโรรอนเลย I can't just let them go like this. I have to figure out what they're planning. เปล่าแบบแค่ร้องเพลงไม่มีอะไร They've just been studying the ley lines and asking for leads on Granny. I can definitely rule out some sort of invasion. The situation has seen no true improvement. The Pyro Archon did not fulfill her promise. My lord! Ignore him. He has no... He knows I'm following him, but he doesn't seem to care. He's strong, I can tell. But there's something unusual about... What is it? My lord, I feel dizzy. A ley line disturbance. Certain presences have been forced... Oh. That was a spell from the Masters of the Nightwind. How did he know that? Is he sending those escaped souls back into the ley lines? How did he do that so easily? Soulfaring is supposed to be extremely difficult. This could be related to why he's searching for คลิก Granny. เดาถูกแน่เลย จริง เป็นไง I feel much better. Thank you, my lord. Think nothing of it. คลิกเดาถูกเสมอ Stay vigilant and continue to gather information. The Abyss could attack at any moment. If you notice any irregularities, assume drill formation and be prepared to fight. However, there is no reason to over-engage. Information is our first priority. Yes, sir. Why are the Fatui fighting against the Abyss? Do they really mean us no harm? พี่ว่าคล้ายๆนี่ไงคล้ายๆของฟองทีนที่แบบว่าอเล็กชินเนอร์เขาเป็นชาวฟองทีนเหมือนเขามาช่วยเหมือนกันอันนี้ก็น่าจะเป็นแบบชาวนัดลานเหมือนกันไหมเนทูลันเงี้ยเขากัปตันเขาชอบพกเพลงมาเองด้วยนะ I've been following him this whole time and still ตึ they ง ignore me? ตึง Do they ตึง really ตึง not care? It seems like his subordinates refer to him as the captain. Never heard of him before. And now he's headed to the stadium. That's unusual. พวกข้างหลังนั่นแหละคนเล่น You two. คนนี้เหรอ with me. พวกนี้เหรอ Everyone else, wait here as instructed. Send word to the other teams to retreat immediately if this fails. Yes, sir. He's going inside, but the Pyro Archon is in there. What does he want with her? Forgive me, my lord. Allow me to check one more time. The time for idle observation is over. This nation is out of time. เขาจะเข้าไปต่อย Yes, กับ sir. เทพไฟหรอวะ He just walked straight into the stadium. What is he gonna do? They're both incredibly strong. How long will they have to fight until someone comes out on top? ดูแล้ว Wait, this feeling. Just like the other day near the ley lines. It's faint, like a soul's trying to escape. Where is it coming? Is that why he's looking for Granny? If he dies here, then all clues will be lost. อ๋อก็เลยช่วยอยากรู้ก็เลยช่วยเหรอ
ถ้าเป็นอยากรู้ As for you, I must confess, I did not expect that little trick of yours to save the day. No matter how dense the fog, as long as the sun remains, we cannot turn day into night. She could have dispelled it. She simply chose not to. You don't have much time, and you're injured on top of that. I'm beginning to see ขอบ just คุณ how ที่โล useful หัวใจ you ให้ may ด้วย turn นะ out to คุณหมี be. กับคุณชามะนาวขอบคุณนะคะ ได้หัวใจเยอะเลยวันนี้ You heard something from here, didn't you? No need to force yourself. I've never seen anyone match the Pyro Archon in battle before. I didn't expect you to intervene at such a critical moment. You know I've been following you. Why didn't you stop me? ตื่น When walking in the forest, it is only natural to encounter wild beasts. However, not every beast has the courage to come out and bite. And yet, one of those very beasts saved your life. Then speak. What do you want? I didn't save you because I wanted something. My soul is more perceptive than others. I can sense that the ley lines are extremely weak. I don't know what the Pyro Archon is planning. The questions you asked her just now, well, I've had very similar rounds. So, I felt like I had to help you. นี้เลย So, you can tell the truth. That was quite a reckless decision. There's no turning back for me now. What I did back there is going to get me in a lot of trouble. You attacked the Pyro Archon in broad daylight, and I used my spell to save you. A single glance was likely all it took for her to recognize my tribe. So, we're in the same boat. You seem to care little for my thoughts on the matter. It's too late for that. Start from the beginning. Why are you looking for Citlali? Do you know her? Explain your relation to her first. I know you two are acquainted. It was obvious the moment I mentioned. Citlali is my elder and my teacher. She taught me everything I know. It's my duty to protect her. Duty. If you truly wish to protect her, you should have let me perish at the Pyro Archon's hand. Yet, you chose otherwise. Do I really need to tell you what that means? อ๋อเขาจะยอมตุยเหรอ I want to do something to change Natlan for the better. Something I can accomplish in my own two hands. ส่งสายข้อมือ Stranger than ขอบคุณ anyone สาย I've ข้อมือ ever met. จากคุณหมี But maybe, 2 อัน just ขอบคุณ maybe, นะคะ you can show me the way. Strange. Citlali is said to be the legendary Granny Eastly, someone capable of communicating with the Wyub. And the Wyub Yeah, are the key to Italy. information on the Night Kingdom. วายอบและวายอบก็รู้เรื่องราวเกี่ยวกับอาณาจักรราตรีเป็นอย่างดี Why do you need knowledge on the Night Kingdom? That is not something you need to know. Don't forget, I saved your life. เอาว่ะทวงบุญคุณแล้วว่ะทวงบุ Do ญ you คุณ not believe the Fatui capable of betraying a debt? People can lie, but souls cannot. I can tell there's a weight to your soul, a sense of justice. You may not live among your tribe, but you certainly know their tricks. I apologize for my rash judgment. ทำเป็น You ข are อ more โทษ capable than I imagined. Let's go. We'll see if you have what it takes to join my plan. เขาเป็นพวกกล้ามเหมือนพริกเลย กล้าม นักกล้ามทุก I คน see. เมืองนักกล้ามเมือง Interesting นี้ approach. ศัตรูก็นักกล้าม เทพก็เป็นนักกล้ามเหมือนกัน Worth trying, I think. ถึงบางทีจะเป็นนักบิดก็ Rather than weaving a net to protect the ley lines, this method would address the root problem. By reconstructing the ley line.
สู้ได้ยังพีครออยู่โหดูจนมืดอะดูโคตรนาน Traveler, Paimon. Paimon's fine, just, Of course. I'm so mad at him. ยายโกรธ After everything, he still can't let go of the past. หาดีกันนะคันปากซีดไม่มีแรงเล่นนะ For some reason, he thinks he owes something to the people who cared for him. Stubborn, self-righteous fool. Where's that gonna get him? Now that he's all grown up, he thinks no one can tell him what to do? He thinks he can just run away whenever he wants. I'll show วิ him. ทาเล็บเท้า If ด้วย he tries to run one more time, he's got another thing coming. เล็บมือด้วย maybe stubbornness runs in the family. Like สีน้ำเงิน grandson, as they ต้อง say. ไปทาสีน้ำเงินบ้าง Is that supposed to be a compliment? Huh, that kid's... Anyway, back to what we just saw. I don't even know what to make of it. Yeah, the captain seriously wants to reconstruct the ley lines? What does that even mean? Something like the loom of fate, maybe? But The loom of fate? ยายเล็บเจล it's kind of hard to explain. Basically, anyway, if he really wants to manipulate the ley lines, everyone in Natland will be affected. Oh, this is big. Which means the captain has been honest from the very beginning. Why is he so obsessed with saving Natland? Oh, we've got to tell Malika. Yes, she needs to know. โอเค ว้าว จบแล้ว3อ่ะ ทุกคน 3 จบแล้ว 3 ว้าว บทยายหลานบทนี้ บท3บทยายหลานนะ เราวาร์ปไปได้เลยนี่ วิ่งทำไม40 นาทีไม่น่าทันนะ ไม่น่าทันนะ ขนาดบท3ยังกี่ชั่วโมงเนี่ย2 ชั่วโมง บท4มีคนบอกว่าบท4ยาวมากใช่วะ Malika! Traveler, Paimon Sitlali. Perfect timing. I've located the captain. Oh, really? That's great! We also just took a peek at Aurora. Oh, with his granny's permission, of course. Or no. Calm down, Paimon. I'll take it from here. เล่าเร็วเข้า So the captain was searching for the source mechanism to reconstruct the ley lines. ตาเทพไฟแบบโคตรสวยอะ If his plan is already เห็น in แล้วมัน motion, แบบ that means จ้า he ซะ knows เหลือเกิน exactly how to accomplish his goal. We have to stop him. Is reconstructing the ley lines a bad thing? Yes. It's not a simple fix. It would mean sacrificing nearly everything contained within the current ley line. If he activates the mechanism, it's all over. We need to mobilize our forces. But what forces do we have? Kanich, Shilonen, you two, and myself. All other warriors are working to push back the abyss on the front. But that's barely any people! Not to mention you lost your power, and they've got the captain on their side! Oh, maybe we... That won't help us with the captain, I'm afraid. In any case, the Masters of the Nightwind are in urgent need of manpower. Sitlali, I was hoping you could head back and help defend the tribe. All right. I understand where I'm needed. I'll head out right away. Don't worry about your grandson. We'll figure something out for sure. I'll leave him to you all then. All right. โอเค Back to the matter at hand. I don't believe defeating the captain needs to be our ultimate goal. Let me grab Shilonen and Kanich, then I'll tell you my idea.
ไม่ต้องเอาชนะก็ได้น่าจะมีแบบแผนสำรองในการที่จะรับมือ As you all know, Auroron is working with the captain and we need to stop their plan. The captain is a formidable opponent, but that shouldn't deter us. In any case, a head-on confrontation isn't the best way to solve the issue. Their plan hinges entirely on a single element, the source mechanism. If we leverage our forces, we can destroy it, and then success is ours. We'll head out together. In the event that a confrontation becomes inevitable, I'll stall the captain while you advance. โอเคนี่น่าสงสารมากไม่มีเสียงเดี๋ยวก่อนในจุดนี้ฉันไม่เห็นด้วยคุณเป็นผู้นำของเรานะตอนนี้คุณสูญเสียพลังของเทพแห่งไฟไปแล้วฉันไม่แนะนำให้คุณเป็นคนถ่วงเวลาเขา I agree with Kanich. The two of us can handle it. Listen to my plan first. Kanich, I want you and Ahau to launch an assault from the front and break through the Fatui defenses. The captain won't be on the front lines. As a seasoned warrior, he'll be stationed in close proximity to the device to ensure its protection. เราจะสร้างความขัดแย้งเพื่อเบี่ยงเบนความสนใจของเขาเหรอ No. The purpose of the frontal assault is to gather the Fatui forces in one place. That way, it's easier for the rest of us to avoid them. Shilonen, I need you to do what your tribe does best and dig a tunnel from the outskirts of the ruin. Once we get close to the device, we just need to destroy it. อย่างนี้นี่เองฝั่งซิโรเลนเป็นคนเปิดฉากโจมตีหลักสินะ Exactly. The traveler and I will join her as well. งั้นฉันกับปู่ก็จะไปกับซิโรเลนด้วยโอเค No แล้วก็ one เป็นเรา can create a distraction better than you, ที่สู้สิ Kanich. นะ Not even myself. By combining our strengths, we just might manage to break through the captain's defenses. ให้ฉันจัดการเอง Understood. Then we should head out now. Just promise us you won't do anything reckless. You cannot face the captain straight on unless you have no other choice. You mean everything to us. Losing you would be the worst possible outcome. จริงอย่าเป็นอะไรขอร้อง please Thank you, everyone. You have my word. แสงรุ้งที่ถูกลิขิตให้มอดไหมทำไมแบบว่าลางไม่ดีเลยวะ เทพไฟนี่ยังไงเนี่ยเทพน้ำไปคนหนึ่งแล้วเทพไฟไม่น่าไปต่อหรอกมั้งอย่าใจร้ายกระนั้นเลยอย่าใจร้าย Alright, this is the place. Their tunnel must be behind that gathering of Fatui guards. Any of the nearby mountains could be a good infiltration point, but if we want to stay under the radar, we should approach from the side. ตามแผนการวางไว้ฉันกับอาจาวจะรับมือด้านหลังเอ้ยด้านหน้าเอง There are only a few Fatui stationed around the perimeter. We should take care of them เขา first. ไม่ so เห็น they แน่ can อะ learn ฟาทุย one. อะนี่ยืนแบบซึ่งหน้าเลยนะขอเปลี่ยนก่อนเปลี่ยนทีมอุ้ยเดี๋ยวตุยฮึบฮึบไปเอาไปต่อเอาไปต่อโอเคเราออกมาก่อน
แล้วก็เป็นเราหนึ่งเดียวคนนี้ที่จะทำหน้าที่นั้น Shine down. โอ้ย Settle down. All right, that's โด done. นไปนะ What do you think, Shilonen? Is this a good spot? Yeah, looks good. We'll take it from here. ขุด I can อุโม see งค์เลย the เหรอ inside. Perfect. We'll keep going. The rest of you should head back. Things are about to get dangerous. All right. Please, take care. โอเคเดี๋ยว เอานี้ก่อน May I present? ฮีลิ่งก่อนนะ โอเคไป The Fatui wouldn't concentrate all their forces in one place. There's sure to be guards on the inside, so stay sharp. Oh, nice job smashing those rocks, Moika. Looks super cool. Ah, that was some expert level rock clearing, even by my tribe standards. โอเค That must be theได้เล่น Fatui แล้ว tunnel over there. We should steer clear and approach from the side. ตรงนี้อะไรอ่ะ อุโมงค์สงสัย There is no escape. Now you shall perish. The mighty be humble. โอ้ยมาจากไหนอ่ะ โอเค This spell is from the Masters of the Night Wind. It's Auroron's doing. They're... Hello, Mr. Waka. Hello. I can come here. I'm always the last one. Sad. These wheels are relics from ancient times. We should try to restore them. These mechanisms probably control that wheel, right? Let's give them a try. อุ้ยพาซูหยุดตรงไหนดี ตรงไหนที่มันเข้ากัน น่าจะเป็นอันนี้ มีหลายอันหรือเปล่า but if you lead backward you okay that's fine okay that's fine Shine down. How brilliant! They fell! None of us. Hey, go away! Be sanctified. ไปอุ้ย กดผิด อันไหนอ่ะ ไม่น่าใช่ป่ะ น่าจะอันนี้ เดา
มันเลยปะอ๋อโอเคโอเคขอโทษนะพี่ได้ภาพนี้มายังไงเนี่ยดูคำแนะนำอ๋อดูคำแนะนำได้โอเคอันนี้น่าจะอยู่ฝั่งนี้เอามันไม่หยุดให้เอาไหมอันนี้น่าจะอยู่ตรงนี้เอ้ยต้องขึ้นไปอีกนิดนึงเอามันไม่หยุดให้อีกแล้วเรากดผิดเองเว้ยซ่าโอเคอันนี้น่าจะได้แหละเอ้า ไม่ได้ดูอีกแล้วอ่ะให้ตายสิไข่หน้านะวิถูกเฉยฉันกดผิดเองเว้ยมันไม่เห็นดังปิ๊งเลยอ่ะโอเคสวยได้มังกือเจอแล้ว This must be it. There they are. Oh, the captain's here too. Perfect. Oh, they're here. Huh. I thought the Pyro Archon would choose a frontal assault. It doesn't matter. They're too late anyway. Stop! It's too late. ช้าเกินไป We need to turn it off! I won't let you do this! โอเค The sound of... What was that sound? It was like... Now's our chance to turn off the device. Oh, Auroran? His movements have gotten a lot faster.
Was Auroran always this good in battle? โดนสิงหรือเปล่า This ends now. Something's wrong. เป็นไรอ่ะ You are not Auroran. Who are you? โดนสิง What? Commander. You. So, you still recognize me, Commander? I'm glad. เอาว่ะ Although ใคร I เนี่ย believe you have some more. You see? You indulge your sense of honor for just a moment. His voice is completely different. Is so. Stop worrying about other people's survival, about their losses and sacrifices. You ใคร just วะ need The to Doctor เหร win. อ Please finish what you set out to do, Commander. I didn't expect to see you here, but I have to disagree. Abandoning one's comrades is... Why do you care about a doomed man? I know you can see it. After all, his soul has been incomplete from the start. ตาเล็กเฉย Oh, someone said I'm close to death. Is it because of that noise just now? What's down there? Natlan's... Am I dying? Oh, no. Ah, Auroran, it's you. What'll it be today? อุ้ย Oh, why the long face? Don't tell me you still haven't let that go. I heard everyone wanted me to be the savior. Savior? Ha! Sounds nice, doesn't it? But, does such a person truly exist? คนที่เลี้ยงมาแน่เลย Auroran, is that you? Oh, here, have a seat. Let Granny cut you some fruit. We just got a fresh ชุด batch. ของยายดูเป็นแบบบอดี้สูทมากเลยนะยาย Can I แบบ get you แนบ anything เนื้อ else? มากเลยอะ Some แบ grilled บแนบเนื้อ meatloaf, maybe. Ask for anything. What about those spiced rub mushrooms you made me last time, Granny Kuimi? Ah, you liked those, did you? An outlander taught me that recipe, actually. A merchant, to be exact. Never thought about going into business yourself, my boy. You could travel all over. Our Auroran? A merchant? He's far too honest for that. Well, at least an honest merchant like him wouldn't prey on old-timers like us. Everyone said a true savior does not really exist, but then... Why did my birth open the door to the possibility? Maybe I don't need to sacrifice myself, but surely everyone is born for a purpose. So, if I had succeeded back then, would the world have become a better place? Done spacing out, Auroran? Did you finish your homework? Yes, Granny, it's just... Will learning all this really make me as strong as you? Of course not. I'm a special case. Other shamans study their whole lives without reaching a fraction of my abilities. Because you're a genius, right? You could say that. Or maybe I've just been alive longer than the rest of them. It's rude to bring up a woman's age. Never do that again, no matter the circumstances. Anyway, class is canceled tomorrow. Go have fun. What about my homework then? Do what you want. What use is it being as strong as me anyway? You've seen how the tribe treats me. They're all afraid. I try to go about my business, and they practically tremble in fear. Not the most fun way to go about living one's life, I'd say. Take it from me. The happiest people are the ones who do their own thing.
So do what you want, Auroron. No matter what anyone น่า else สง has. สารไหม Didn't กำลั say ง it ดูอยู่ outright, but I think she was trying to comfort me. Don't force yourself. Don't beat yourself up over the past. That's what she always says. ก็คือน้องแบบว่าจริงๆเกิดมาต้องเสียสละแต่ว่ายายช่วยไว้ แต่ว่าก็ไม่มีใครบอกว่าเกิดอะไรขึ้น หรืออาจจะแบบบอกแล้ว แต่ก็เหมือนไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ เพราะว่าคนก็เหมือนนินทาตลอด But I never forced myself. I never even got the chance to try before it was all over. Hey, you zoning out over here again? There's such a thing as overwatering the radishes, you know. I was just looking at the aphids. Something interesting about them today? I noticed some on the ground. Maybe it got too cold yesterday and they couldn't handle it. Bummer. Guess that means less honey this year. Aoife, do you think being a vet is fun? Fun? I'm not sure about that. Do you think planting vegetables is fun? Fun enough, I guess. I don't have anything else to do. Exactly. Most people live like that. No special purpose or calling. That's just how the world works. Oh, jeez. That troublemaker's at it again. Why should I? I thought being a vet was no fun. Well, I guess there is a fun part. Trying to outsmart these rats. Maybe Aoife was just too nice to tell me the truth. That attempting something above your capabilities will kill you. My soul is unstable. I only survived because I had people to help keep me in one piece. A part of me has always been missing. That's why the other spirits said I was close to death, but... Why struggle? It's a miracle you were อ๋อ even มีอีกส่วนหนึ่งมาสิงเหรอ ก็คือคนนี้ for death. กูเต็ดคล้ายๆกูเต็กไหมอ่ะ It was you, the thing that came out of nowhere. Thing? I'm a warrior. Far stronger than a weakling like you. I'm not ตัวฉันอี weak. กคน There's just a limit to what I can do. And that's exactly why your fantasy is so ตัว ridiculous. ฉันอีกคนดูแบบ Really think a เหมือน useless NPC thing นะ like you can save the world? Useless? Savior? Ha! Sounds nice, doesn't it? But, does such a person truly exist? Exactly. Most people live like that. No special purpose or calling. Take it from me. The happiest people are the ones who do their own thing. So do what you want, Auroron. No matter what anyone else has to say. But I don't want things to end here. Auroron? It's all right. We'll take things from here. Every time they marched into battle, I had to stay behind. Don't worry. With the Archon on our side, the Abyss doesn't... All the best warriors are fighting on the front lines. I want to do my part too. Both of us are bound to disappear. But your end will come sooner than mine, because you've been broken from the start. Once your soul shatters into pieces ต้องเตะไอ้นี่ออกไปก่อน ตั้งแต่แรกเลยเนี่ย โก I เต็ก will อะ take temporary control over this body. อุ้ยนี่ไงโกเต็กมันแปลงร่างแล้ว Commander until the end. No. No, this isn't right. My life can't end like this. I still haven't done... My end will not come first, and I'm not giving up. I can't die here. No! I won't die here! กลับมา อุ้ยโกเต็กมันเป็นตาไอ้นี่ เป็นชาวคานเรีย Control your mind. Feel the ground beneath your feet. This is not your end.จับไว้ ชาวอะไรนะ คานเรีย I...
done. You managed to do the impossible. Uh-huh. What do you mean? Don't try to talk. Focus on holding yourself together. I can't believe the captain did that. Maybe he thinks of Auroran as a comrade. He was helping to rein him in all this time. I'm fine. Damage to the soul is a tricky thing. The pain almost consumed you for a moment, but you managed to hold on to yourself. The worst appears to be over. I'm sorry for causing so much trouble. We can talk about that later. Our plan. It failed, didn't it? I'm sorry. We were so close. You saved my life, and now the debt is repaid. Auroran, I never thought you actually wanted to sacrifice yourself in that ceremony. But you never gave up. Have you come to a conclusion on what it is that you truly want? I just want an answer. A reason why I exist and why everyone always did so much for me. No one is born a hero. And no one should be treated like one from birth. I had a chance to do something important back then, but I failed. The answer you seek now lies before you. ได้นี่แล้ว เขาบอกแล้ว You are the inheritor of my name. The hero from the masters of the Nightwind, who shall fight for this generation. เสียงดูแหบนะ กินน้ำหน่อยไหม คุณซานฮัช Fascinating. You're not the person that the others thought you were. And yet, you're also not the kind of person that you In the thought you were. end It can take a lifetime to truly discover who we That's really even are. better. Like you, I never thought I had what it took to be a hero. โทษที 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 I was too cunning, too self-absorbed. But in the end, I sacrificed In my the life for end. this nation. Now, remember your name. Even if others will see a different meaning, it still symbolizes your nobility and yearning. My ancient name. ไปเรื่อย BD. นามโบราณของผม BD It แปลว่าอุ means ทิศตน devotion. You will give your all, not for the sake of a heroic death, but to do justice by the answer you found for your life. For that answer, you will offer all of your strength and be born anew. Through your devotion, you will prove your worth. Having foretold his own death, the omniscient man holds a feast in celebration. นายดูเป็น NPC อีกแล้วนะ คุณซานฮัช Let us raise our cups in honor of his heroism and send him off with this final tribute. For at last, his wish is now fulfilled. ว่าอุทิศตน It's nice to see you again, Sanhaj. With your recognition, we now have the 5th hero of this era. เป็นยังไงล่ะเท่หรือเปล่าล่ะเท่หรือเปล่าเท่หรือเปล่า อย่ามาดูถูกผมนะครับ I am happy to see your plan advance one step further. What is... Just as I thought. The Lord of the Night has awakened. Lord of the Night? As in the one who rules over the Night King? I preside over a realm of souls. Due to my limited power, sleep is the only way I can extend my existence. เทพราตรียิวฮวยเทชตินยากแหละ
When you activated the device, I awoke and could not hold back my cry. It is a sound that agitates souls. อ๋อที่แบบเสียงเมื่อกี้ที่ทำให้ทุกคนปวดหัวคือเสียงคนนี้ Most of you are unaffected because your souls are intact. But with a damaged soul, the effect on your friend was heightened, and his soul almost shattered as a result. And yet, his soul remains in one piece. He managed to overcome this obstacle through sheer strength of will. Wow. A true... So, was that what caused all his strange behavior earlier? No. An additional soul was affected. It tried to take refuge in the missing part of your... However, this soul does not hail from that land. คาเรียยังไงล่ะ Activating the source mechanism was supposed to reconstruct the ley lines. Why did it awaken you instead? Because I was the one who originally constructed Natlan's ley lines. Otherwise, the ancient battle between the Descender and the dragons destroyed the corner of the world, allowing the Abyss to invade. Natlan's ley lines took the worst of the damage. To aid the people of Natlan, the Lord of the Night used the fragments of the old ley lines to reconstruct a similar network. That the first Pyro Archon, Shibalonke, strengthened that realm and established the rules that aid our fight against the Abyss, the Ode of Resurrection and the Pilgrimage, both of which are practices that survive to this day. เสริมเป็นการเสริมพลัง Oh, right. You said before it all came from the power of the heavens. the ancient dragons tried to use this device to strengthen the ley lines by imbuing them with power. Back then, this method was rather ineffective. They lacked the skills to navigate the intricate structure of the ley line, and now, the structure of the ley lines has also completely changed. It was an incredibly crude and painful method, but I managed to absorb some of that power. Now, I can speak to you like this and provide, such as rebuilding the ley lines once more. At the cost. But why would you make that kind of sacrifice? The people of Natlan worship me and call me their lord. In the ancient past, before we died out, we were also known by a different name. เทวทูส Angels. ว้าว เอ็นเจลเลยเหรอ เทวทูส But adventurers like you are probably more familiar with our devolved form. Sealies. อ๋อ อันนี้คือไอ้นี่หรอ ตามแมงมุมไปเหรอ ไอ้สีเนี่ย ไอเนี่ย ไอแมงมุมเนี่ย ตามแมงมุมไป ตามแมงมุมไป No wonder there are Sealies around here. A ซี Sealie รี also ส์ helped us in the Night Kingdom. Few angels remain in Natlan, so the same is true of Sealies. Everyone rallied around me and offered their power to humanity to reconstruct the ley lines. วันนี้นี่หว่าทุกคน Payday อย่าลืม shopping. Now, I have witnessed your determined pursuit for survival, and I have become your faith. I am very pleased. Moika, inheritor of Shibalonke's will, and leader of Natlan. อยู่ในตะกร้าเรียบร้อย Despite all the obstacles and misunderstandings, I have awoken, and the efforts of this harbinger and the young hero have imbued me with power. Say the word, and I will once again work to fulfill my mandate, just as I did thousands of years ago. You need to สั่งได้เหรอ nod your head. For the sake of your people and your nation, for the sake of overcoming the invasion from the Abyss. I will not.
After reconstructing new ley lines, you will cease to exist. The rules of Natlan are founded in the Night Kingdom. If you disappear, so do they. Not to mention, all the memories and legends recorded within the old ley lines will disappear along with you. The people of Natlan will face memory loss, mental disorders, and cognitive issues. Just like the consequences of using the Gnosis, that is a price I refuse to accept. Humanity's survival is worth any price. Once the Abyss runs rampant, all that remains will be a land of corpses and ruin. And when the new ley lines are invaded again by the Abyss? What then? How are future generations supposed to survive? A land without the Lord of the Night, without the protection of the rules, is doomed from the start. You presume too much. หมอ If เถีย you ง cannot แล้ว ensure survival in the present, you have no right to think about the future. What will it take for you to realize that? How many hundreds or thousands will have to die? The situation hasn't gotten that dire yet, has it? Why? Because I am a survivor of Conria. I've witnessed the devastation and terror of the Abyss with my own eyes. เอาว่ะเป็นผู้รอดชีวิตจากคานเรียว่ะ Conria? That's right. My family, my comrades, my homeland, were all lost to the Abyss. It is an unforgettable pain. One that no amount of time could ever dull. Not even 500 years. You've experienced something similar, Mawika. You should know exactly what I mean. You're right. The pain, the regret, the catastrophe. They all haunt my dreams to this day. If I could go back, I would reject all false hope. You have that chance before you nap. Because we don't have the right to make that decision. We love this world because it contains everything we hold dear. Everything that has happened here has moved us, shaped us, and turned us into who we are today. Giving up our memories and history would mean rewriting everything. The people of this world would then become fundamentally different beings. Their physical bodies the only ก็ connection คื to อ their ถ้าสม former มุติว่า selves. เราใช้ไอ้เครื่องอันเนี้ยซีรีส์ใช่ไหมก็คือแลกกับความทรงจำกับจิตวิญญาณของชาวนัดลานทั้งหมดแล้วก็เครื่องซีรีส์นี่ก็จะหายไปด้วยเหมือนแบบมาวิก้าก็บอกว่าจะมีประโยชน์อะไรถ้าสมมุติว่าแบบความทรงจำหายไปหมดการรับรู้ของทุกคนอะไรอย่างนี้เหมือนแบบต้องเริ่มเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ก็คือเหมือนประมาณว่าจะไม่มีชาวเนเธอร์แลนด์แล้วอะไรเงี้ยโอ้เลือกยากกันนะแต่ว่าถ้านี่คนก็รอดเลยตอนนี้แต่ถ้ามีการลุกลามอีกรอบนึงก็ไม่มีอะไรจะสู้ด้วยแล้ว Even so, given enough time, a new civilization would inevitably flourish. If you believe in humanity, you should trust in their ability to create a new future. กัปตันก็พูดถูกนะ Or history could repeat itself. The Abyss could invade once more, and it would all be for nothing. มาวิก้าก็พูดถูก Can I say something? I once carried the hopes of many people, and I was also desperate to save our nation. In the captain's plan, I saw a chance to, but as I was on the brink of death, my wish for life and purpose was rekindled. I've been very fortunate to be well cared for by all the people in my life. I refuse to forget that. My feelings were so strong. They overrode my compulsion to sacrifice myself for their safety. No matter what path lies before us, we still have a destination. If we lose our way now, we will lose the meaning of our existence. That's right. Natlan's heroes gave their lives so we could have this chance against the Abyss. Their sacrifices are our blessings. Not only are their deeds and spirits exceptionally meaningful, they may also well be our path to victory. Yeah, we're just one hero short. The power from the device will allow me to remain awake for some time.
I stand at the ready should you change your mind. Even if you fail, you need only send someone my way. My offer still stands. โอโลก็พูดถูกไอ้นี่หรือเปล่าป๊อปคอร์นHumanity is truly remarkable. Even the gods in the heavens hold you to be special. Even now, you stand before me, dazzling, like the sun. You must have a profound connection to this land since you're so determined to save it. But what are you really trying to protect? The land or its people? ดินแดนเหล่าชาวเมืองพูดมาสิ Pretty sure he wants to hear what you have to say, traveler. ฉันอยากชนะ แล้วคุณล่ะ Fine. ก็ได้I suppose we can wait. Now that Auroron has inherited the memories of his forebearer, there's only one. Your plan does have the potential to generate the best outcome. In the meantime, you shall have the aid of all the Fatui under my command. เอาว่ะเขาช่วยเฉยอ่ะ Having such a powerful harbinger on my side is a big advantage. I know we may never completely see eye to eye on what it means to protect life. But for now, I'm willing to fight by your side. เอาว่ะชนหมัดอย่างที่ All right, we should let everyone else know about the plan. They're probably still at each other's throats as. Good idea. We need to explain the situation. ก็คือคนสู้กันแบบผุกผะนะเราก็แบบคุยกันอยู่ Oh, guess we'll stick around then. I'll update everyone outside. Let's meet back up at the stadium. อะผุกผะโปรดไปที่เต้เวทคุยกับเทพราตรีไม่บังคับ คุยได้เหรอ You come to me with many questions, and you should be rewarded for your bravery. โอเค ไหนมาถามสิ You shall have them. They do not พลังสวรรค์คืออะไร mention by name by any living being, be it an ordinary human 7 ผู้ทรง or อำนาจ one ของ of ลูก the ที่สูงส่ง They prefer to remain in the shadows as shade. The one you นี่คือ wish โจทย์ to เหรอ know ยังจูโน่สวัสดีค I รับ call สวัสดีค่ะ her the ruler of death. She helped สวัสดีค่ะ Nathan คุณจู establish โน่ the rules. It was also under her guidance that I created the Night Kingdom. It was an expression of love, as well as an act of reparation. She succumbed to self-pity as a result, and no longer cared if others discussed her identity. Self-pity? Please don't tell anyone I used that word. I'm just trying to speak plainly to conserve. You come to me with many questions. โอเค เครื่องถักทอ I'm not familiar with that concept. The device is capable of weaving and creating Even I cannot create something from nothing. even I I can only ไม่หรอกอันนี้น่าจะเหมือนแบบ เป็นเครื่องแบบ เป็นเหมือนเทพในตำนานเทพราตรีอะไรเงี้ยอาจจะแบบให้เราถามอะไรนิดหน่อย แต่ว่ายังไม่จบหรอกยังไม่ได้สู้เลย If that power were available to the people of Natlan, you come to me with many questions. เกี่ยวกับพลังธาตุและอาวุธ Phlogiston is Tevat's primordial form of energy. The heavenly principles used phlogiston as a basis for the creation of elemental energy. Have you heard of the concepts of the light realm and the human พลัง realm? ของภพแห่งแสงกับพลังของภพมนุษย์ That explanation might take too long. Light refracts into 7 different colors, which we collectively แสงดวงหักเหแตกกระจายเป็น7 สี เราเรียกว่าสายรุ้ง 2 สิ่งนี้เป็นพลังของยุคโบราณและยุคปัจจุบันคงจะเป็นความรู้สึกแบบนั้นแหละ You come to me with many questions. ไม่ได้ And you เข้า should ใจ be เลย rewarded for your bravery. เกี่ยวกับนามโบราณของฉันถามดิ yes. Yes.
The artisan from the Children of Echoes has yet to mention the matter to me. No matter. I'll reach out in a dream and tell them what needs to be done. จุงเตียง Young girl. What? เป็นผู้หญิงเหรอ Did I say something wrong? You come to me with many questions, and you should be rewarded for. โอเคหมดเอาล่ะทุกคนเราจะต้องหยุดไว้ตรงนี้เราก็จะค่อยมาต่อพรุ่งนี้มันจะจบยังอะทุกคนว่าไงไปส่งเควสก่อนวันนี้จบแหละจบจริงปะเนี่ยเมืองน้ำพลิกเล่นตั้งหลายวันก็จะจบถ้ามันจะนานขนาด3 ชั่วโมงหลับThank you for complete. Add Astra. ปลาอัดเลซินแล้วไปนอนจะพลิกลงเลยแล้วกันทุกคน เมื่อวานลงช้ามากกว่าจะได้นอนนอนดึกเมื่อวานวันนี้จะลงวันนี้ลงช้าอยู่ดีบ๊ายบายบ้านบ๊ายบายต่อนะคะพลิกไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณที่มาดูนะเดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่บ๊ายบาย Melusines are beautiful creatures. They are the pride of Fontaine. Be sure to befriend them and cause them no harm. I will make you better. เมื่อวานไม่ได้ตี 4เลยอะตี 4ปุ๊บคือหลับตี 4เลยเหรอกูอ๋อ you ไล่มีเหรอ you แบบ you Sasha me away อะ why I see the value in my own work, บ๊ายบายทุกคน but I ฝันดี also ค่ะ see the meaning in all the endeavors of the people of Fontaine. I believe I will continue to take pride in fulfilling my duties. เข้าใจละแก้งานโอเคบ๊ายบายค่ะทุกคน